진짜 audio salvestab, kõik salvestab, super! Ja me oleme tagasi, kolmas episood. Sul on ikka trash arvuti, ma ütlen sulle, sõber. Miks sa mulle seda kogu aeg meelde tuletama pead? Robin oli see... Mul ei ole MacBooki võimalusi, Andrei. Robin oli mingit, üt-joo, see MacBook on räme paskna. Ei, no reaalselt. No, ma tegelikult on see, et ma lihtsalt ei oska seda kasutada. pigem on asi selle. Ma olen siin vaikselt nagu õppinud Andrei kõrvalt, et kuidas seda nagu teha, aga sõbrad, ma ei saa sellest endiselt väga midagi aru. Aga no äkki siis selle aastal ikka saad soetad endale vähe parem arvutse. Kui me samas tempos liigume, siis kindlasti ei saa. Siis kindlasti, meile point auku ikka. Siis kindlasti ma ei saa mitte midagi soetada. Täna jälle mingi suure panin toina eest mingi orderi sisse, no, siia stuiti. No. Aitäh teile. No. Aga ära mure, et see uus sponsor katab ära selle. Oh. Te hakkate rohkem ad-breiki saama, sõbrad. Kahjuks küll. Kuule, aga eelmine episood siis tegelikult see väike segment, kus mina lubasin endale ja sulle ka siis sõber, me saame ketta minna. See toimis päris hästi. Me saame päris naljakeid, päris huvitavaid asju, mis siis inimesi kettasse ajab. Eks siis ühesõnaga, sõbrad, asjad, mis ajavad teid kettasse, te kirjutasite meile neid enda siukseid väikseid kiikse või väikseid siukseid probleeme, mille peale te ärritute. Ja need oli ikka väga lõbus lugeda. Ja tead, sõber, teine teema ka, mis me rääkisime, seal oli Dominikaanane. Ja tead, mis oli või? Kas keegi käis veel bordellis või? Nagu meiega samal ajal seal kuskil. Ma olen suht kindel, keegi käis kindlasti. Ja. Keegi chatti kogugasid chat pillin sellega. Aga mõtle, nüüd on neil nagu otse kontakt olemas nagu põhipimbiga seal. Ja Chad nagu tutustab kogu seda prostitutsiooni, seda maailma endale seal. Haus tegelikult. Kas sa tõru TikTokis nägin seda, et vaata, me rääkisime Chadist. Kõik vennad kohe pärast seda juttu läksid Instagrami, otsid seal Chadi üles, hakkasid ta mingi Insta-profiili vaatama lihtsalt. Ja nad ei pidanud pettuma, sellepärast, et tõesti sõbrake oli suur must mees, kelle oli ripus kaelas suured ketid. Ja... Aga tead, mis case oli? No nii. Mul üks sõber, kes töötab siis travel agencies, helistas mulle. Ütles, et kuule, et siin lambist, et inimesed on mingi, et taks Dominikaani minna, sest nagu veitseline huvitav koht on ja väga palju ei käi inimesed on ja sõike, mitte väga tihti. See on kust kohast, nagu miks Dominikaani? Kuule, ma kuulasin, mis siin toimub podcasti, et seal poisid rääkis, et päris äge koht on. Ei ole. No cap. Ootage nagu... Eks siis, need lennud Dominikaani pärast meie poolt. Tude muun reaalselt, sõdru või? Ma ei tea, millegi pärast ma kahtlen selles, aga okei, ma usun siin. Sõber, kas ma kunagi käppin? Veel ei ole vist käppinud niimoodi. Otse avalikult siin kõiki tees ei ole, jah. Aga mis seal ikka, eks me veel ootame teilt siis neid, mis teid kettas saab. Kindlasti me võibolla isegi täna räägime, ma ei tea. Aga sõber... Oleks mõistlik küsida, ma arvan. Sõber... Aga kellelt oleks mõistlik küsida seda? Sa ei taha nii kehva introt teha, Andrei. Kellelt oleks mõistlik küsida? Jaa, aga sa mõtlen sulle nime. Ei, ma ei taha. Sa tead, meile meeldib venitada, meile meeldib hämada, meile meeldib sellest mähis juttu ajada veitsena. No, mul on tunne, et inimene, kes seal kaamera taga hetkel on, vaatab, et maks seda hakkan ära minema. Ta on puusest välja minna juba. Ta on mingi miskuridi prostitutsioonist, miskuridi bordellist räägitena. Mul on pere, millega tegeleb. Aga ta juba kiheleb siia tulla. Mis me ikka, mis me väga pikalt isegi vist ei ole mõtet siin rääkida. Sõbrad, meil on külas ikkagist väga kuulus mees, no. Väga kuulus mees. Üks ja ainus. Mees on võitnud kõik Eesti võimalikud auhinnad ja ka ühe suure auhinna välismaal. Ma mõtlesin, et Eesti seksikam mees on see suur auhinn, see mida sina tahad saada. Ma enne vaatsime ka siin võtta mingid avardid ja mis meil on. Kõige see on. Okei, kutsu sisse. Ei, see on tutust. Okei. Ta on võidnud kõikid Eesti naise südamed. Aga tead, mis on peamine? Kahjuks küll. Tead, mis on peamine? Ta on minu leibeli kaaslane. Ja sinu siis... Minu koolivend. Kursakaaslane. Ei, mitte päris kursakaaslane, aga koolivend. Koolivend. Aga mis seal ikka? Taamide ärrad, kutsume stuudiosse Tanel Padar! Lahja. Sa otsid paremat, ei, väga, sobib kõik. No nii.
Tere, Tanel. Issand, kui ilus hääl. mõnus on kuulata. On, jah. Kas mul on raadio häält? Muidugi, ma juba koolis tegelikult pain tähele, et sul potentsiaali on. Endiselt, et ükski raadiojaam ei kutsu nagu mitte. Sõber, sul on enda raadio saada nüüd. See on parem kui kõik raadiot kokku. No cap, no offense, kõik raadiot, mis eksisteerivad. Eks siis ühesõnaga, sina ei saa enam ühtegi raadiosse. Sõdru, Robin küsib kõikidele, et kuule, kas mul on ikka hea raadio hääl? Et miks keegi mulle ei kirjuta? Ma tahaks nii väga teha, vaata. Okei. Ma tahaks väga teha raadio. Mul oli näiteks samamoodi, mul oli enne 2001. aastat, kui mind valiti Eesti seksikamaks meheks. Et mul oli enne seda, ma käisin, küsisin kõikide naiste käest, kas ma olen ikka seksikas? Samamoodi. Et sa võid saada küll mingisuguse raadio hääle selle auina kunagi. Ja see küsib. Aga järjepidevus, et küsida kogu aeg, et kas sulle meeldib mu hääl? See viib sihile, ma loodan. Aga mõtle, mis taktika, Andrei. Sa lähed kõikide naiste juurde küsid, kui sa oled tiitli saanud, kas ma olen? Kas ma olen ikka seksikas? Mis arvist ta sul ütleb? Aga ei, kas ei. Teised te valesti aru. See ei ole koht, kus jääda vastust ootama. Sa lihtsalt lähed tšiki juurde küsid, kas ma olen sinu arust seksikas? Ja sa oled enesekindel ja lahkud enne, kui ta jõuab vastata. Ei lase ta lihtsalt nagu reaalselt vastata. See on legendaarne Zoolanderi film, enam mäem siuke taktika. Sa aru, kuidas Tanel tuli siis siia meile küllest mingi. 2001 aasta ma võitsin aasta seksikama tiitli. Ma ei tulnud nii. Ma olin mingi bro. Okay. Kas sa mõnitad meid praegu? Sõbrad, Tanel tuli astus uksest sisse ja ta ütles seda, et 2001 aasta ma võitsin Eesti seksikama. Ei tegelikult ei olnud. Alustuseks tegelikult ma tahtsin kohe küsida, et mis su engagement rate Instagramis on? Ma võin öelda, et ma endiselt ei tea, aga ma luban, et kui ma peaks veel sattuma mõnda podcasti või mõnele intervjuule, kus seda uuritakse, siis ma vähemalt valetan. Sa pead alati tegema selle nagu... Ootaga, käime siis nagu läbi. Mis asi on? See on hea küsimus. Seda peab küsima Brigitte Susanne Hundilt, kellele meeldib seda alada sa küsida siin Eesti inimestelt. Ei tervitused Brigitte reaalselt. Tanel läks tema podcasti. Ja siis Brigitte esimene küsimus. Kuule, Tanel, mis su engagement rate Instagramis on? Sa teed ikka Instagramis koostajid ka või? Kõvasti. Tanel on mingi... Kas sa jälgid oma naist Instagramis? Ei tea. Okei, tegelikult Brigitte, kõik armastame siin. Okei. Võibolla mitte Robin, ma ei tea. Okei. Aga Tanel, aitäh, et sa tulid. Ongi kõik, jah. Jah, võid veel parem, kui sa ära lähed. Selles suhtes, sa oled meie esimene külaline. Vau. Päriselt või? Ma mõtlesin, miks ma teist midagi kuulnud ei ole. Aga näete, polegi jõudnud veel esimest külalist kutsuta. On väga hea. Tanel, juhtus siuke esimest. Olge siis hell. Sina pead meiega hell olema. Vastu pidi peab olema. Meil juhtus siuke asi, et me mõtlesime, et ta või, et teeme podcast ära. Ja me panime siia alla, panime üle 20 000 euro. Väga palju, sest vaatad, küsisid seda, vaatad, palju. Me ei varjama vaatad, siis väga midagi. Ja juba on mingi kroonika või Sky pealkirja olemas. Juhtus tegelikult kohe see, et meie eesmärk oli kohe peale esimest episoodi saada Eesti enim kuulatumaks podcastiks. Ja see juhtus. Palju on meil. Sa siis praegu panid Taneli Flexile, tahtsid ära panna. Ei, ma tahtsin Taneli öelda seda, et millegi ta ennast sidus ikkagi vaata. Et läks hästi vaata. Et see on ikka parimatest parem. No hetkel küll veel. Kui midagi juhuslikult perse ei keera. Kas ma peaks midagi teadma? Kas 20 000 seda mainite sellepärast, et mina pean selle kinni mõtlema? Just niimoodi, Tanel. Sa pead veel juurde lisama reaalselt. Sa oled meil ju, millest me ilmselt räägime ka täna, sa oled meil suur investor. Ma täna isegi vaatsin mingist artiklit ka, kus oli täpselt sinu portfell oli jaotatud. Me oleme nii hästi kursis sinu elulooga. Tanel, ma pole ma ei tea ühe inimese kohta rohkem läbi meedia kui sinu kohta nüüd. See on mõnes mõttes on nagu hästi vahva, aga ma arvan, et minu enda elu on see väga keeruliseks teinud, et mind tegelikult kutsutakse väga, väga palju kuskile noortele esinema nii-öelda sellised inspiratsiooni mingit vestlusi läbi viima, et mul on juba keeruline endast rääkida, sest nagu sa ütlesid, siis tegelikult minust on nagu väga palju kirjutatud ja tegelikult kõik teavad kõike. Ja siis ma ei tundu, mina ise endana ei tundu teistele inimestele. Ma ei tunne, et ma oleks huvitav nende jaoks. Nagu. Et see on nagu, kui see on, siin on nii pulkadeks võetud, eks ma muidugi räägin alati seda, mida ma tahan või et nagu, mida parasjagu vaja on. Aga ja võimalikult palju jätan ikkagi kuskile varasalve ka. Aga üldises plaanis
noh, mul, minu jaoks, kuna neid lugusid on nagu nii palju räägitud, siis need on minu jaoks nagu ära leierdatud ja minna nüüd seda nagu rääkima ja siis taguda rusikaga vastu rinda. No see seksikama värk, see on muidugi, see on tiitel, mida ei võta sul keegi ära. Mulle ikka meeldib, kuidas ühel kontserdil kuulutati sisse. Kohe astub lavale mees, kes on Eesti seksikaim aastast 2001. Mitte, et oli aastal 2001. Et sa oled kogu aeg. See ongi täpselt, see on nagu olümpiavõit. Ma ei võtta seda mitte keegi ära. Tasub pingutada. Ma räägin, tuleb minna lihtsalt tütarlaste juurde küsida, kas ma olen seksikas mees? Ja, ma proovin seda pärast. Ma arvan, me juba teame, mis vastuse sulle naised ütlevad. Aga nagu Tanel lõpet, sa pead enne ära minema. Ja just. Kus vastavad. See hoiab rabi kuludelt ka kokku. Aga Tanel, sina kui aastas seksika mees 2001. Me võime siit nüüd edasi minna. Võime. Sa oled ikkagi, nüüd on ju sul teine laps. Jah. Palju õnne sul? Palju õnne. Palju õnne kogu perele. Jah, kuidas siis eluk on nüüd kahe lapsega? Endiselt mina imetamisega ei tegele. Sa lased kõik Laurinil ära teha, jah? Põhimõtteliselt küll, et seda ma ütlen kõikidele noormeestele, kes veel ei ole isaks saanud, et see abituse tunne, mis tegelikult sa just kui nagu tahaks jubedat panustada ja jubedat aidata, siis tegelikuses nagu päris pikka aega peale selle mähkme vahetamise, noh, sulle midagi ei usaldata, et sa võid nii tore ja tubi olla, aga lihtsalt, et kui me siia ilma tuleme, siis meie elu mõte esimestel elukuudel kindlasti on puhtalt ainult magamine, söömine ja siis see estaega sõna, mis läheb mähmesse. Et noh, seal ei ole nagu väga palju isal teha, jah. Kahjuks. Aine võtab kogu selle töö ära, jah. Võtab ära, jah. Aga tore oleks jagada, aga noh, see eest on jällegi, noh, on ju, vanem tütar on ju peaaegu kahe poolene, et temaga juba annab nagu kõike teha, et seal on nagu lahe, et see bondimine nii-öelda noh, isa ja tütra vahel, et praegu on just see hetkus, nagu saab seda nagu rohkem teha, enne. Nüüd te nagu saad temaga rääkida, saad arutada, saad teha asju, enne, et on nagu lahe. Mm. See Robin enne siin vist venna tütraga siis tegi FaceTime kõne, enne. Jah, mul on vennal kaks tütart. Samamoodi nagu sul, aga nüüd on üks on kuuene ja üks on kahene. Tegi FaceTime'i, noh. Ja me tegime FaceTime'i, kahekes siis koos olen, see väiksem on ka ikkagi, nagu siuke asjapulk, et tahab kohe rääkida, eks ole. Aga mul on ongi täpselt see, et mis hetkel ma saan aru, et see mees praegu, peeglisse vaadates, no see mees ei ole isa materjal. No ei ole. Kurat vaata, mis nurgalt tahad, no ei ole. Ja tegelikult ongi see, et ma teen FaceTime'i, mul on super tore vaata nendega juttu rääkida. Täpselt tund aega. Minu arust ei olnud isegi seda. Aga samamoodi, kui me Hiiumal oleme vaata kodus, siis tegelikult ongi see, et käisime kelgutama sõne, kui siin see paks lumi oli. Ja me lihtsalt, oledki vedatki mingi 2,5-3 tundi koos aega enne, siis tegelikult saad aru, et juub nagu minu jaoks hetkel nagu lapsed ikkagi nagu väsitavad päris palju enne. Ja ei ole, ilmselgelt ei ole vaata valmis. Ja sellest saad aru, et Sandri, ära hakka lapsi tegema. Pole mõtet. Jah. Ma oleks rohkem valmis kui sina tegelikult. Miks sa seda arved? Ma oleks pidanud teile paar kaka mähkud tooma siia ja siis laskma teile need lahti rulla ja siis vaadata, kas nagu läheb pilt eest ära või läheb. Tõsi on, et nagu vastsündinud teile ei ole nagu hullu, aga seal ma ütlen, et mida vanemaks nad saavad ja kui nad lähevad päris toidu peale, et siis sa saad aru, et tegelikult su elu unistus ei olnud, et noh, kui sa mõtlesid, oo nii lahe oleks, et tahaks isaks saada, et siis tegelikult see on seda lõhna tundes nagu läheb see meelest ära, et sa tegelikult sa tahtsid. Et hea, et see on enda asjadega hakkama saad toaletis. Sõbrad, vahepeal oli meil siin ka aastavahetus. Aastavahetus ja Tanel, ilusat uue aasta jätku, sest enam ei soovita head uut aastat, või soovitakse uue aasta jätku. Aga siin on koht, kus me võibolla paneks puid natuke Tanelile või? Kindlasti. Tanel, Facebookis käid või? Kutsed nägid või? Ma nägin jaa, aga ma arvasin, et see on mingi trikiga värk, sest et kutse said väga vähesed inimesed. Vähe? Ei, ma ei tea, mulle tundus. Aga võibolla mina nägin lihtsalt neid, keda ma tunnen, et või kellega mina olen kuidagi Facebook. Palju teile oli kutse? Ei, tegelikult oli mingi... No ütles, et selles mõttes, et Andrei, meil on selles mõttes
koroonaorgiat ajad on hetkel möödas. Nüüd võib julgelt. See oli aasta vahetus ka kõik oli lubatud. Ja. Tee, mis tahad. Ei, meil oli mingisugune 100 inimest ikka. Oli ka. Aga no, mina kutsu sain, siis oli umbes 40 või 30. Ja siis mulle tundus, mõtlesid, et not greater. Ma kardan sellised väiksed pidusid, sest et siis ei ole võimalik nagu ära niferdada, kui nurka istuma vaata. Siis on nähtavasti mingid mängud välja mõeldud, kus on arvestatud kohe, et nagu meil ongi selles mängus, meil on 30 inimest vaja. Sa ei istu seal nurga, sa tuled mängima. Meiega. Ei, Tanel, meil oli 120 inimest kutsutud. Oli... Päris palju oli, jah. Ja tegelikult, me kutsusime Tanel Padarina. Mm-hmm. Robin lihtsalt oli mingi, kuule, kutsume Taneli ka. Mul oli lihtsalt üks häda, oli see, et mul oli lõpurase kodus. Ja ma selle pärast nagu hoidusin. Aga ma ikkagi avasin seda kutset mitu korda. Ja ma avasin ikkagi mitu korda. Ja olid tegelikult väga lähedal. Minul erinevalt sinust muidugi, mul ei ole HP, mul on ka Mac ikkagi. Mul oli see aken nagu lahti. Iga kord, kui ma avasin arvuti, et mul tuli kohe see kutse. Keegi midagi kirjutas ka vaata vahel. Lahe värk. Mõtsin, ai kerrat, olid ajad. Kui hakkasin meenutama oma aegu orkutid värgid, sai jommis peaga inimesele otsa seina peale kirjutad ilus tüdruk oled kurat. Olid meil sellised ajad, jah? Olid. Sa ei saanud ju chatida, sa said otsa seina ainult kirjutada. See oli lihtsalt, et noh, see käis konkreetselt niimoodi, et nagu see hommikul olid alati hästi kiirete näppude voorud, sest vaatsid, et läksid, sa vaatsid, vaat siin on küll pahasti läinud. Täitsa vale seina peale. No vaata, mis aegades meil reib orkutides. Meil oli reidi aeg oli. Mina olen seda aega näinud. Aga orkutis ka ikka mina käisin. Orkut oli päris OP. Ja panidki seinale. Reidis käisid sa või? Ei käinud. Ei olnud reidi. Ei läks mööda minusse. Ma ei olnud reidi, mul ei olnud pilti. Kus juures? Mul ei olnud reidi pildi. Ma mäletan, kõik rääksid mingist reidi pildist ja selle tegemisest. Aga minuni see ei jõudnud, sest et... Alati, kui põhimõtteliselt keegi tegi mingi, käis kuski fotograafi juures, tegi pilte ja ütles, et paar tükki on päris reidikad kohe nagu. Reidikad. Ma sellest teadsin, et väljand kui selline, et see vist on nagu siis hea. Et see saab mingid laike näetama. Kus juures tegelikult on ju praegu, just mingi Tartus olime vist eelmine nädal. Ja siis oli keegi, tuli välja sellise websaidiga, mingi v.archives.com. Ja siis sealt saab vaadata su vanu mingi reidi profiile. Või no üldse tegelikult, sa paned mingisuguse asjaga sisse, see nagu mingi vana asja. Sa võid põhjast orkutist kaamera vaadata. Isn't kui kohutav. Mul on enda mingi reidi see konto nimi meeldes, mul on Andrei 123. Ja ma panin sisse rate.ee Andrei 123, ma vaatasin. Oi blää. Ma olin mingi 12, mul oli pikkus 145. Aga sul oli pikkus 145, suun 146. ja siis mul oli sõdru, mul oli elukutse. Ma olin mingi 12, 11, mul oli ärimees. Sellistes vanustes on tavaliselt mingi professional football player või mingi sõike. Ärimees, sõdru. Tanel, me läksime siin korra juba ajast tagasi, kui sa ütled, et kui sa jommis peaga keskel orkutisse kirjutasid enne. Milline oleks või milline nägi välja? Ma ei olnud, mina... Ei, olid ka sõbrad kõik. Kõik tegid. Ei, Tanel, ma olen ainuke. Minu pool toinuke. Sõbrad tegid ka, ausalt. Et milline... Pärast on ikka pealkiri. Padar ja need kommenteerisid orkutis purjus peaga. Vana. Milline oleks olnud üldse sinu see aastavahetus, näiteks aastal 2002? Võtlen, kui sa vaatad tagasi sellel 22 aastane. Milline oleks olnud? Milline oli? See oli hiil ka eks. Praegu sa ootasid ikkagi viimase staasimus rased ja järgi kodus. Ja, aga üldiselt võib öelda, et mul on elu jooksul aastavahetusi, kus ma olen kodus või sõpradega väga vähe. Et ma arvan, et mul on need olnud siis nüüd 41 tükki. Et nendest siis suurema osa ma olen tegelikult laval olnud. Et kas siis nagu vahetult enne või pärast... Et ei ole kuidagi minu jaoks üldse mingi eriline päev, et pigem nagu hästi tüütu, et sa pead nagu... Teised hakkavad põhimõtteliselt õhtul 8 juba aastat ära saatma, et sa pead ennast kuidagi rihtima, et nagu et kui sa kell 3 öösel nagu peale lähed lavale, et siis sa seda nii-öelda vana aastat liiga kiiresti ära ei ole saatnud. Tead Robin, sina kui mitte muusikaga tegelev inimene, miks artistid esinevad või alati ootavad tegelikult? No semi ootavad, semi ei oota, aga miks nad ootavad seda aastavahetuse keikat, noh?
miks nad ootavad aastavahetuse kõik asjad? See on väga lihtne, no. Kas see, see on väga lihtne, no. Aastavahetuse kõik asjad head raha küsida äkki? No ikka korraliku raha, no. See oligi see point või? Jah. Oli või? Wow. Ikka, sa, no, see on ikka, või julgelt, ma ei tea, kuidas sina mõtled. See on põhimõtteliselt nagu vaata need punased kalendripäevad tava inimestel vaata, et kui lähed, et siis saad nagu, noh, saad mingi boonuse. Sinna või selle veid põhimõtteliselt korda kolm või korda kaks siis panna põhimõtteliselt. No, ja tegelikult siis miks need hinnad nii on läinud, miks nad läksid ka niimoodi, oli see, et tegelikult siis keegi ei tahtnud, nad aastavad selle oli nagu, noh, jõuludajal nagu nii kogu aeg olid mingid esinemised on, et see, noh, et sul on nii palju esinemist, lörtsis need jõulud sinu jaoks ära, siis see perega istumine oli veel nagu mõtlesid, no nüüd perega ka vaja kapu kapsas süüa. Ma olen see kuu juba 22 korda söönud, teeme ühe korra veel, why not? Et siis tuleb see, ja siis see aasta vahetus oli niimoodi, et oh, kurat, ma ei viitsi mängida, paneme kolme kord sinna, siis kindlasti keegi ei taha. Ja tahavad. Kõik tahavad, no. Aga no, mis sa teed, no? Ja Tanel Padar siis tahetakse. Andrei Sevaknit ei kutsu keegi hetke. Mille ei kutsu keegi. Ma olen alustav artist. No. Ei, ma alles liitusin Soniga. Mul on enda lugu. See oligi see häda, miks ma ei tulnud teie peole, sest et sel kutsel ei olnud seda summat ei olnud juures. Ma oleks minu sulle koini pakka. Ja, ole hea, tule siia, saad bitcoini reis. Päris hea. Mida iganes teem. Ma maksan sulle IT-idees lihtsalt, soovib. Andrei, ma annan sulle NFT-idees. Käisime Mattiasega enne söömas ja arutasime, et tegelikult meie see high peak on juba möödas. No. On läbi või? Paneme haisad kokku ja lähme minema. Tanel oli 4 aastat noorem, kui ta juba nagu ikkagi oli kõva tegija. Me oleme 24 praegu, sa oled 25, ma saan 25, sa saad 26 juunis. Et me oleme vanad mehed juba. Jälle see suun oli vahepeal. ma arvasin, et see on 12 aastastel, aga näe ikkagi. 24, kuule, suun 25. Ei, aga sa tõru, Robin reaalselt ütleb, ta on 24 on ja. Ja siis ta mingi, et keegi küsib talt, et kui vana sa oled. Ei, no ma saan 25 kohe. See on nagu vana ajavad, sa oled mingi 13. Ma saan kohe 14, ma olen 13 ja 342 päeva vana. Mul on veel natukene minna. So what, ikkagi alajaline. Oota, aga mis sa siis tahad öelda? Yeah. Ei, ma tahan lihtsalt öelda seda, et Andrei, et no, kõik see asi, mis me teeme, on tore ja vinge. Mm-hmm. Aga seda kogu seda, noh, sama koha peal peaks olema võibolla 4 aastat tagasi. Et 20-sed, noh. On nii või? No, tore oleks. Oh, ei, ärge olge nii karmid enne. Ärge olge. Tegelikult ei ole ju vahet, millal see nii-öelda pauk käib, on ju. Peasid samal ajal puu otsas jälle. Et see on oluline, et sa oled kohal on ja toimetad. Et see on, ma arvan, et see on... Ei, aga... see tegelikult see teekond on. Mina olen alati nautinud teekonda rohkem kui neid saavutusi. Sest tegelikult, mis siis... Noh, ilgelt lahe, ma pean omme edasi elama, vaata. Mis sa teed? Ütled, ei võta kaissu neid muusika auvind. Ma ei lama nende seal vahel. Miks mitte? Need on mul kasti sees väga pimedas kohas. Väga pimedas kohas. Ma kujutad ette, kui need kõik oleks kuskil kamine simsi peal või kapi peal, siis peaks nende pealt iga kuidagi fucking nädal tolmu pimedas. Ma ei viitsi, mulle meeldib, et on sile pind tõmmad ühe korra lapiga ja puha. Mul siin kõrval on ka alustav muusikene. No võt, alustav muusikene. Tema rõvedalt kolmu juba saada. See on rõvedalt. Meil on vaja nagu seda. Aga tegelikult see on hea teema, vaata. Selles suhtes, et okei, sa ütled, vaata, et me oleks pidanud juba 19 siis olema mingisugune piik, ja saada rõvedalt. Võiks. Tegelikult ei ole. Mina olen pigem seda meelt, vaata, et me oleme 20... Suun 26. Nüüd te teate, mis meie vanused on. Ma ei hakka enam ütlema, viitsi puid saada. Et ühesõnaga, me oleme juba vanad inimesed tegelikult. Aga samas on see, et kogu see asi vaata hakkas... kui kogu see asi hakkas tegelikult ju... Vähemalt minule tuleb mingisugune veits sealt seda tähelepanu, sul need videot eelmisest aastast. Ja nagu ma tunnen, et ma olen nagu inimesena selleks 25-seks, nagu ma olen... Kõdagi inimesena nii palju õppin, nii palju arenen, et ma tean, kuidas võibolla mingite asjadega, kui meedia midagi kirjutab või kuskilt mingi inimesed tulevad, ma tean, kuidas nendega käituda, nendega rääkida, mis iganes vaata. Mitte ma ei ütle, et võibolla Tanel ei oskanud 19 aastat teha, aga samas. No, Tanel ei oskanud nüüd rääkida. Ma mõtlen ise, kui ma olen 18-19, Jesus Christ, ma tahaks lõuga panna endale, saad aru. Täielik debiilik lihtsalt. See ei ole okei, no. Aga ma ei tea, Tanel, kuidas, mis sa arvad, kas olla parem nagu nii-öelda
sellises kuulsuse faasis, kus 25-selt pluss või siis ikkagist juba varakult 18-19 või varem veel? No ma arvan, et, et me noortena kindlasti unistame, et see võiks mida varem, seda parem on. Et igapäevaselt mõtled, et kui lahe oleks, et tahaks juba sinna saada ja tunned, et ma olen valmis. Siis noh, siis kui siin juba meediale jutt läks, siis noh, meedia eelistaks, et, et sa saaksid hästi kuulsaks võimalikult noorelt. No, mida noorem sa oled, seda rohelisem sa oled ja seda sihuke voolitavam on ja seda lihtsam on sinuga nii-öelda teha sellised peadpööritavaid trikke on ja intervjuusid on. Et noh, sellel kui mina olin 18-19, kui ma oma esimesi sihuksi üle eestilisi või meedia või mingid aja või intervjuusid andsin. No siis oli kombeks oli see, et paljudel ajakirjanikul oli selline taktika, et nad olid sinuga ülisõbralikud. Ja no siis tolle, et kelle ei olnud mingid kuule, et, et ma tahaks üle lugeda, et saada, pane mulle meil aine. No siis oli reaalselt lihtsalt, et saada mulle postiga, vaata. mul ei olnud mingit e-mail. Tulen bussiga, tulen liinibussiga Tallinnasse, tulen oma intervjuud üle lugema. Ei tule. Ja siis oli lihtsalt see, et nagu see, mis sa rääkisid, see kõik ära trükiti. Vaata. Ja see tegelikult oli kohutav. Ma mäletan, kuidas minul oli kõdi pisar silma on olnud, et mõtlesin, ma ei ole ju sellist juttu rääkinud. Teised artistid, kellega ma ka läbi käisin, teised noored on täpselt samamoodi, et no see oli ikka, see tegelikult oli päris rets. No see läbi elamine, kõik see nii-öelda, kõik need lähedased vanaemad lugesid ju ja siis mingid, no üldse vanavanemad, naabrid lugesid, kõik lugesid seda enne, et sa ajad mingit täieliku kelbast seal kuskil üleriiklikus lehes rääkis mees siukest juttu. Meil on selles mõttes selle sama meediaga, vaata, meedia juurde tagasi tulles, et ajakirjanikud on su sõbradene. Me oleme seda asja siin kõrvalt näinud, kuidas seda asja tehakse, aga mul on üks väga siuke nagu naljakas näide tuua seda, et on üks Eesti siuke suunamudija. Laulja. Off camera räägin sulle. Ma siin nimesi ei nimeta. Sa võid nimetada, me piipime ära. Piipime ära, ta valetab. Ei piipi seda ära. Ei piipi mikke. Aga sa nii ei saa teha, et sa ütled nagu nime ja samal, et ise piip ka või nina kaudu. Ei no ütle lihtsalt, me piipime ära. Panel teb piibu. Ühesõnaga, meil on Eestis selline naislauljatar, seminäitleja, suunamudija. Kes siis... Panel teab. Panel, kas sa tead, kellega tegemist on? Mis ta engagement reed? Tema näiteks oli väga meedia huvis vaata selline vahepeal. Sellest ta oli ühe Eesti härrasmehega koos, kes on oma valdkonnas siuke väga siuke prestiisikas, siuke nagu ikkagi tubli. Asjalik. Tiibime nime ära. miks sa asjaliku ajal tegid kättega asjalik? Okei, lähme edasi, nii põnev. Ja tüdruk tegelikult lisab endale nagu sinna Instagramis on siuke võimalus nagu close friends, kus sa on kõige lähemal sõbrad sul. Sa räägid Tanelil, kuidas Instagrami kasutada seda. No Tanel teab, mis ta engagement rate. Ja siis ta lisab sinna põhimõtteliselt mitu erinevat meediaväljaannet, et näidata enda elu just kui neid asju, millest kirjuta minust. Teem, kui kaval! Uskumatu! No võt. Niimoodi tehakse tänase päeval meedele. See on väga hea, see toimib. No, võtta, kui sa oled ise päeval lõpuks igav, siis see toimib. Võtta. Siis nagu vennad vaatavad, et bro, mida sa teed? Miks on meid lisad siia? Nagu? Äkki tal on mingi sõber, kelle perega nimi on postimees näiteks. Või elu 24. Aga nagu, kas sa kujutad ette, et sa oled... Steve, elu 24. Robin, elu 24. Kas sa kujutad ette, et meil on close friends, on ju? Ja paneme sinna listi. No ala postitame mingisugused igasugused asju sinna ja siis meil on seal listis Kroonika, Sky, Elu 24. Sõbrad, tulge vaadake, millega me tegeleme. See ei ole okei. No päris nii tehtav. See ei ole okei tegelikult. Muidugi, meil on tänase episoodi puhul ka sõbrad toimetaja. Ja toimetaja siis pani mulle punkti, et Robin, et meenuta mingit siukes seika, mis on tulnud. Ma ei ole, ma ütlen teile sõbrad, et ma arvan, ma olen Tanelit võibolla rohkem näinud erael, niimoodi koolis ja kui siin võibolla enamas vaatajadene. Et aga mul on üks seik, mis mul meelde jäi, olime suvel Kroonika peol. Aha. Sul olid mingid siuksed musad pillid ees, ma mäletan. Ja
ja me olime Andreiga täpselt seal lava kõrval istusime ja Elina Nechayeva laulis. Ja tal olid mingid... Sa jäid nii või retsid vahele mulle. Sa jäid nii retsid vahele. Ma pole kunagi, mitte sellise avalikul üritusel, ma pole mitte kunagi näinud, et keegi nagu pingutaks, et näha rohkem. Nii toorelt pani, nii toorelt pani. See oli ikka nii toorelt, jah. No see nagu oli olukord, me siis olime seal, jah, põhimõtteliselt, artistid esinesid nagu suunaga sinna poole ja me istusime seal taga. Ja. Ja siis järsku Tanel siis avastab, et Robin piilub kuskile. Ja. No, ühesõnaga, need Chayev tantsis ja võibolla lühematest pükstest, kui oleks pidanud võibolla. Ma ei tea. Üsna lühikesed püksid. Ei. Vaadates seda, kuidas sa pidid oma, kuidas sa pidid enda kehaasendit muutma, siis olid ikkagi püksid vähe liiga pikad. ja sa tõrma ühel, et vaatan nagu Tanel istus seal lava ees. Vaatan ühel, mingi vend paneb käega selle mingi, vaatan lehvitab. Ma vaatan ühel, Tanel teeb, et ta prill testar teeb mingi. nagu, kõik Spotify seda kuulavad, tulge vaadake seda YouTube'is, aga põhimõtteliselt Tanel teeb mulle nägus, et ma ei vaataks rohkem neid Ei, see ei toorelt vahele. Ma kõigepealt sa vaatasid minu poole, siis ma näitsin sul lihtsalt näpuga, et ma nägin, mida sa tegid mees praegu. Ega sellest välja ei tule ka. Kus ma tulen? Ei tule. Et sellist asja märgata, pead ise olema nagu kunagi olnud ka huviline. Kellel, kas naistel või Nechayev? Ei, no selles mõttes, et nagu sa saad aru, et et nendel tüüpidel seal taga on päris hea koht. Mõtled esimese asjana. Ja siis sa kohe näed, et jää. Sa hakkad neid vende analüüsima. Ja sa hakkad vende analüüsima. Et kas ta vaatab või mitte. Mina tol hetkel seda Nechayev etteastet nagu üldse tähele ei pandud. Mina just analüüsisin nende tüüpide kui kohti, et kas nad on nagu head või halvad. Ise tahaks seal olla või selle koha peal, kus ma olen. Kuule, Lauren, ma olen käin korraks ära. Ma olen istun korra seal pool. Tead, mida? Sorry, kuule. Et ma olen vaatan Nechayevat korra teiselt poolt ka. Ta on päris jõudnud välja. Ma olen korra vaatan teiselt poolt. Aga see oli päris hea lugu ja see jääb meelde selles mõttes, et ma nii rõvedalt jäin vahele. Ma just vaatasin, kas keegi teine ka nägi, just vaatasin. Ma arvan, et kui sa seal ikkagi lehvitasid, ma arvan, et ikkagi väga palju vaatasid ka sinu poolt, mida sa teed. Ma tõmmasin tähelepanu ära vaata. Ei, sa näitsid rahulikult edasi vaadat. Sa näitsid kohe Robini peale vaadake Robinit. Tema vaatab Elina Nechayeva perset. Tanel Wingman siin. Nüüd on see välja öeldud. Korraks tagasi tulla meedia juurde. Sa rääkisid, et vaata varem olid ajakirjanik kõik sõbrad. Aga kuidas siis ikkagist, kuidas need ajakirjanikud, sest sinust on väga palju põnevaid artikleid kirjutatud, väga põnevaid lugusi on kirjutatud, millest meil on siin välja toodud ka, millest me pärast siis loeme ette. Kuidas tol ajal ajakirjanud infot said? Kust nad teadsid, et sa nüüd tegid seda ja sa olid seal ja nüüd juhtus see? Kuidas see võimalik on? No... Kõige tavalisem asi, mis meil Eestis siin kombeks on, et no, kogemus puudub ju mingi mõne muu, no, kogemus puudub olla mingist muust rahvusest ja elada mingist teisest riigis on. Ja, et aga meil ikka meeldib öelda, et eestlase parim toit on teine eestlane ja see tegelikuses see kogu see trall käis ikkagi ju vihjate pealt. Ja, jumal tänatud, et jälle ühtegi nuti telefoni. Et kui sa nägid mõnda fotoaparaadiga inimest, no siis see oli juba ikkagi või mingi välk kuskil käis, et siis noh, mul olid väga sellised toredad väledat jalgadega sõbrad, sellised suuremad poisid, kes need fotoaparaadid ära tõid, jah, alati, wow. Aga üldiselt tegelikult olidki vihjate peale ja kui need vihjad siis noh, ajakirjanik korra kontrollis on ja mingit pilti midagi ei olnud sinna juurde, küsis su käest, noh, kui sa natuke puiklema hakkasid, sa eeldas, et see on nähtavasti tõsi ja siis trükite ära. Aga selle vastu aitas ainult üks asi, et teha nii palju sigadusi nagu ja nii rõvedaid ja retse asju, et kui kõik toimetsed üle ujutatakse nende kõnedega, siis hakkab tunduma veits kahtlane nagu. Et kas on ikka tõsi või? See ei saa olla üks mees, juba nii palju teha. Ja siis ühel hetkel lihtsalt need kadusid ära. Ja sellest hetkest alates, kui tulid nutitelefonid ja noh, ma mäletan täpselt, et esimene... iPhone mudel, kui see üldse välja tuli, siis mingi paari kuu pärast oli mul juba olemas see enne, et mul oli õudselt vaja seda. Ja siis ma nägin, kui lahedat ja kvaliteetsed pilti see teeb on ja see pani mind mõtlema. Noh, seda ei anna kannata mingi kriitikat tänapäevaste telefonidega enne nende kvaliteetiga. Ma olen nüüd pilte, mul mingid pilte on veel siia mõni alles ka kuskil kõva ketasti peal, et need on ikka täis udukogud. Aga tundus, et üliselge. Ja siis kui sellest hetkes, kui need nuntis seadmed tulid,
siis minu justkui need pidutsemised ja peod läksid nagu undergroundiks. Et siis toimusid need kuidagi nii, et mingites väga nagu turvalistes tingimustes, mis tegelikult ongi õige. Ma arvan, et avaliku elu tegelased peaksidki hoidma nii-öelda madalamad profiile, et pidutseda võib ja kõike võib teha, aga lihtsalt noh, küsimus on selles, et kas sa tahad seda teha nagu päriselt mingisuguse 1000 inimese ees on. Ja see on see reegel, mille vastu eksitisin, aga siin samas kohas. Mm-hmm. Nii et kõik need... Nüüd ma ilmselt, nad on õppinud natuke. Oma vigadest kindlasti. Küll, muidugi, jah. Selles mõttes, et kui sa oled ikkagi peaminister huviorbiidis, siis sa pead oma vigadest õppima. Aga... Sul ei ole nagu, sa oled loll, kui sa ei õpi, vaata. Aga sa läksid seda teed pidi, et hakkasid palju selliseid pahandusi tegema? See aitab väga hästi. See on nagu valetamisega lastele õpetatakse, et ei tohi valetada, et ühel päeval, kui sa tuled, ütled, et ma ei tea, maja põleb, et keegi usu sind ja maja põleb maha. See on umbes sama asi. Et sa pead nagu lõpuks nagu üle ujutama selle infoga. Et me tegime täiesti mingit libauudised ise sõpradega ajaviiteks 3. päeval. Et juba polt nagu ikka polt koju saad ja mõtsid nagu, et kurat, et tavaliselt enne koju ei olnud minna, kui ma ei tea, nädala alguses vist mingisugused seltskonna ajakirjad ilmusid, et siis need 3 päeva olid ikka väga pimedas toas kardinate taga ja telefon ja aku oli ka tühi kaks juuks. Sest kindel ei saanud olla, et milline läbi läks. Aga mis sa tegid siis nagu, et mis sinu jaoks see kõige selline hullem võib-olla see asi või see tegu, mis sa tegid, sa ütlesid, et ongi, et sa siis tegid igasugust hulle asju, et veits meediat segadus saada, aga mis nagu sinu jaoks kõige sellisem crazy asi, mis sa teinud oled? See ei kannata tänasel päeval nagu mingit väga kritikat. Võta siis teine vähem kreisi. See ei paina mind, et see mõttes, et ma saan ühesel väga rahulikult magada. Et nagu, kui mul oleks midagi, mis mind nagu päriselt ei lase magada ja mul oleks võimalus vabaneda, ma teeks seda loomulikult teie saates. Aga midagi, tegelikult, millest nagu jamad piite hakkasid, oli see, et mul on olnud alati mingisugune teatav omadus tõmmata inimesi kaasa ja teinekord selle kaasa tõmbamise käigus inimesed lähevad nagu satuvad liiga hoogu. Ja vahel on see, et keegi tahab nagu sina teed mingisuguse omast järjest päris nagu hullud riiki või asja, siis et keegi üritab siin ikka üle trumbata. Ma ei tea, keegi üritab rõdult tagurpidi salta talna hüpata ja kaks jalaluud läheb katki ja selle peale, et sina lihtsalt nagu ja alasti ka veel on. Tõen suvalise näite peaga. Aga alati oli neid, kes tahtsid midagi tõestada sulle või näidata, et nagu, nad on ka kuulid vennad. Ja sealt siis nagu, tavaliselt mingid jamad pihta hakkasid. See asjad nagu väljusid kontrolli jalt, et nagu... sa ei suuda kontrollida inimesi, et sa oled ise nagu kõik pöördesse ajanud ja siis kõik ongi niimoodi, täitsa lõpp nagu, täitsa inimestel on kontrollimatu see tunne vaata, et nagu noh, mingil hetkel sa saad aru lihtsalt, et tegelikult see on nagu peits nagu siukene ohtlik mäng aine, et sa kuidagi aktiveerid inimesi, paned inimesi tegema asju, mida nad tegelikult nagu kindlalt ei tahaks teha. Aga kas on nagu see ohtlik elu? Et kui sul on nagu seltskond, ma ei tea, pühapäeva hommikul saadakse kokku, enne saadi minu juures kokku, seal oli mingi ports muusikud, aga seal oli ka mingi ports tavalisi pereisasid ja mingi pereemasid, kes otsustasid ka veel mingi paar päeva meiega edasi pidutseda, et ei läinud tööle, ei läinud koju. See mõttes, et nagu päris lahe, et nagu sa saad lõpuks aru, et okei, et kas nad nüüd ei julenud öelda, et nad peavad tegelikult ära minema. Või siis nad ei tahtnud minna. Et kui hakkad nagu selle peal mõtlema, et nagu tegelikult on päris nagu kohutav, et mina sain endale lubada pühapäeval ja esmaspäeval pidutsemist nagu oleks nädalavahetus, sest minu jaoks oligi nädalavahetus enne, sest me neljapäev, reede, laupäev tavast esinesid enne. Et siis... siis noh, kõik ei saanud endale seda lubada, aga tegid seda siiski. Tegelikult võib öelda, et me nagu, minule tundub, Andrei, me oleme mingil määral võibolla nagu näeme natukene võibolla rohkem kui võibolla mõni meie vaata ja nagu kuidagi puudub võibolla mingil määral natuke rohkem inimestel kokku, siis see elu nagu kuidagi sellises maailmas, sellises skenes võibolla ongi selline.
või nagu sihuke . sa paned pidu kogu aeg või ? jah , et sa , kui sa ise oled nagu bändimees , sa oled tegija tüüp , sul on palju esinemisi , sinna juurde lihtsalt käibki , nagu see kuidagi on nagu mingil määral nagu jah , võib-olla vanus on ka vaata see , et sul ei ole vaata selliseid kohustusi kellegi ees . et sa peaksid nüüd , et mul on keegi nagu kodus või ja kelle ees ma pean noh , nagu praegusel hetkel näiteks kaks väikest last . ei no absoluutselt , ma olen sellega nõus , et ega kui sul ei ole neid kohustusi ja sul tegelikkuses veits meeldib ka nagu lõõgastada enda . et ma arvan , et üldistada ei tohiks , et see kõikide muusikutega nii on ja kõikide bändidega on ju . et ega mina suures osas ei pidutsenud oma bändikaaslaste , vaid hoopis teiste bändide meestega on ju . noh , lihtsalt kellegagi , kes olid nagu sinu nii-öelda , kellel sul hästi klappis ja tegelikult miks siis just nendega , sest lihtsalt meil olidki töögraafikud ka sarnased on ju , et noh  et siis , kui ma ei tea , reeded , laupäevad olid tööl , siis oligi mingi need ajad ja lahe oli koos jämmida onju , et see tuli nagu teine asi . Kellega sa kõige rohkem pidutsesid siis ? Kellega sa jämmisid ? mul oli just inimesi seal . ma jätaks siinkohal mainimata , sest et nagu . enamus on viisakad pereisad tänasel päeval . nagu sina . kusjuures me vaatasime siin Robiniga , et mis siis ikka sinust meedia on kirjutanud ja minu üks lemmikseik siis sinust , ma isegi ei tea , kas see vastab tõele või mitte , aga ühesõnaga ma loen selle ette . kui Eestis käis Walesi prints Charles , ilmunud padar seletamatutel asjaoludel printsi vastuvõtule , kirjutas Briti uudisteagentuur PA News novembris 2001 . teda olevat takistanud eelmise õhtu rängapeo järelnähud . No, tegelikult on vale uudis on see , selles mõttes , et vastab tõele ja prints Charles käis tõesti Eestis ja kutsus mind oma vastuvõtule . ja kutse oli ühele , siis me koopereerusime Maarjalis Ilusaga , et tema sai ka kutse ühele onju , siis mõtlesime , et lähme koos . me tegelikult plaanisime minna sinna ja ma tegelikult tegelesin rämedalt , ma olin kuskil Mustamäes mingis korterisse sattusin ja siis  seal oli kaks daami ja siis me nendega seal , meil oli hästi lõbus ja . ja siis jämmisime seal ja siis ma tegelesin kogu aeg sellega , et mul ei olnud ülikondagi ega mingi kingi ega riided , millega sinna minna on ju vastavaid . siis ma tegelesin seal nagu järjepidevalt , kelle käest ma saaks mingid kingad , kelle käest saaks mingid viigipüksid , ülikonna , minu suuruse . ja ma jõudsin need kõik sinna kohale sebida nagu , sest kõik inimesed , kelle käest ma laenasin , küsin , viitsid ära ka tuua , ma siin . muidugi tulen . ja siis nad , ja siis ma sain need riided ja ma läksin sinna vastuvõtule , kusjuures , aga ma läksin lihtsalt järgmine päev samaks ajaks nagu . ma ajasin päeva sassi . Sorry , prints , kuule , väike . mulle meeldis see , et no loomulikult siis mul oli Maarjast väga kahju , ma siiralt vabandan , aga meil Maarja . Maarja ootas mind . see on Gloria ees , ma arvan , tund on ju , et noh , aga mul tõesti väga kahju , sest mu telefon sai tühjaks , et see ei olnud niimoodi , et nagu kõigil on sama telefonilaadija kodus olemas . ja siis minu käest küsis ka siis mingi Eesti väljaanne , küsis , et noh , et mis siis juhtus on ju , ja siis ma olin vastanud midagi sellist , et ma olen päris nagu sõna-sõnalt kindlasti seda ei suuda nagu taasesitada , aga ma hiljuti kuidagi sattus ka minu kätte mingisugune . ühesõnaga , mul on üks emasõbranna on kogunud nii-öelda minust artikleid ja minu intervjuusid on ju mingi mapi vahele , siis ma lappasin seda mappi ja siis ma seal nägin , et seal oli sihukene lause enam-vähem kuidagi öeldud , et kui prints Charles . kui mina kutsuks prints Charlesi enda sünnipäevale , siis ma arvan , et ta ka ei tuleks . see on päris hea . Oh my god , sõbrad , me räägime , prints Charles kutsub rahulikult sind vastuvõtule . no name , ma ei lähe . ma olen täna Mustaka korteris , ajan asju sinna . ja siis lähed ülejärgmine päev , lähed kohale . aga kahjuks jah , rohkem pole kutsutud . samas noh , tead , mis siis ikka . ma arvan , et ei ole ka hullu no. . ega ma ei ole teda sünnipäeval nagu . sa oleks võinud . 40 juubel ma ei kutsunud ega midagi . Tanel , ma arvan , et selliseid nagu , kuidas ma siis ütlen . et kuulujutte või selliseid asju vaata on sinu ümber ilmselt palju olnud , vaata on mingid inimesed , kes on korra saanud sinuga ühes seltskonnas olla või mis iganes ja mõtlevad mingit noh , mingi asja välja näiteks ja need ja hakkavad seda nagu levitama . üks asi , mis on jõudnud meieni .
küsime, kas see on nagu tõsi lugu. Oli olnud Pärnu ja oli olnud Sunset ja Tanel Padare konsert. Nii. Sunsetis. Ja nagu backstage'is ikka, juuakse, ollakse, kõik on tore enne. Ja tuleb turvamees. Ja tuleb turvamees, ütleb, et kuule, et Koit Toome on ukse taga. Et Koit ütles, et ta on sul listis. Ja sa oled Koidul öelnud, et kuule, et las Koit, ütle Koidul, et ta rukiks täna väljas. Palven ütle, et see on tõsine. Siin on terake tõttu on siin tõesti. Ja, aga see... See tegelikult ei olnud Pärnus, vaid sel ühel suvetuuri kontserdil. Ja see tegelikult juhtus ja see oli nagu... Ei, see tegelikult oli jah niimoodi, et... et tegelikult turva... Me olime turva ülemaga just lava kõrval ja räägime seal juttu. Ja siis järsku talle tuli sinna lällarisse, walkie-talkisse või mis iganes. Ja tuli talle siis sealt või väravast tuli nii-öelda mingi turvamees ütles, et Koit Toome on siin, et ta pidi Tanel Padari listis olema. Ja siis ma ütlesin, et minu nagu külaliste listis on, ma ei tea, et ta pole siis küsinud mu käest ja siis see turva ülem ütles, las Koit rokib täna välja. Aga see jäi mulle nagu oleks mina. Oota, aga mis Koidus sai siis? Koit rokkis välja. Pärast ikkagi tuli ja lobisisime lava kõrval. Juud see võeti naljana ja siis ikkagi. See ei olnud üldse nagu pahadaltik ja see ei tulnud nagu minu suust. Kuigi mul väga meeldiks, et ma oleks... See oleks legendaarne. See oleks lahe. See oleks lahe, nagu ütleb Mikkel Raud. No kuule, sa oled siin ikkagi meil Karmpoiss ka olnud. Väidetavalt on Tanel Padar peksanud skandaalsele teletegijale Ken Saanile, kes tuli temaga tülinorima ja saatis Eurovisiooni lauluvõistluse pressikonverentsil kõlavalt kuradile Taani ajakirjaniku, kui too Eda Inese kohta terava küsimus esitas. No miks see Ken Saanil peks on siis? Seda ma ei mäleta tegelikult. Et tegelikult... Võis olla, või, no issand, 2006 on siin peks on. Tegelikult siin ruumis Andrei viibib veel üks mees, kes... Ken Saan närvi ajanda. Kes tahaks Ken Saanile ilmselt peks anda. Pasunasse. Aga õnneks Tanel on juba pannud. Ja see härra jääb kaamerat käes meil paremal käes. aga ilmselt asja eest. Ja, aga ma usun ka, et ega siis minu elus on neid hetki olnud, kui mõistusest jääb natuke väheks ja siis tuleb kätel käia lasta. Aga õnneks... Õnneks ei ole neid olnud väga palju. No mis sa... Mis on välja tulnud? See on see, no big, no proof, vaata. Ja nõus. Mis see Taani ajakirjanik ütles, et Eda Inese kohta siis? Ma ei mäleta. Juuda midagi halvasti ütles. Selles suhtes küll ma... Sa kaitsesid. Ma arvan, et ma kaitsesin, jah. Kus juures me leidsime... Üks ka imelik on, hästi pole. Jou, meis, nais. Me leidsime tegelikult päris huvitava artikli ka aastast 2000. Aastast 2000 ja me siin näitaks sulle sellise artikli. Eda Inese Eti kirglik suhe. No vaata, mis pilt siin on. Täitsa nagu... Vaata, kes seal taga on. Seal on vist Lauri Saatpalu ja Jaak Joala vaatab meie vahelt. See on tõesti pilt. Ja ma reaalist ütleks, et see on nagu meie oma Eesti Brad ja Angela. Ja täpselt. No. Angelina Jolie ja Brad Pitt. No. Mulle meidib see lause seal all. Muidugi on päris kõva. No me lugesime, me töötasime see artikli läbi ja tegelikult me veendusime selle. Et... Me loeks ette ka selle. Sa mõtled see, mis see pildi alla jää? Pildi alla jää? Või ülemine või? Ei, see saamise. See arumine, jah. Ei, see arumine. Mis on selline artikkel? Noored lauljad Eda Inese Eti 19 sulgudes ja Tanel Padar 19 sulgudes on tänaseks koos olnud 10 kuud. Vau. Wow. Vale häbita tunnistab Ines, et Tanel on esimene mees, kellega tal on seksuaalsuhe. No võt, nüüd saite aru, mida ma mõtsin seda, kui me olime 18-19 või? Kas sa kujutaksid ette, et tänasel päeval käinud? See on nagu välistatud enne. Keegi küsigi sellest asja. See ei huvita mitte kedagi, aga tolle ajal huvitas. See oli ülioluline ja tolle see oli veel aeg, kui tegelikult siis umbes PR inimesed soovitasid nii-öelda suhet väljata lõpuni. Ja see on mitte Eestis niimoodi, vaid oli tegelikult nagu läänest ülevõetud meile siia. Et tuntud inimesed, kui neil oli omavahel suhe, siis seda nagu viimase hetkeni varjata.
Et pigem las olla see facet nagu nähti ja, ja vaata, et kas on ja et umbes seda, seda peeti nagu bad for business vaata, et nagu ala, et kui on mingi ilus noor lauljatar, et siis kui tal on mingi, mingi polt on olemas, et see tõmbab nagu engagementi alla. aga selle artisti, selle artisti engagementi rindi kohe. Ja, ja, ja. Sellepärast Andrei ongi, on sellepärast Andrei ongi vakka olnud, vaata, midagi üle teha. Vaata, vaata, kus ma isegi tean, et ma sellist taktikat kasutan. Ja, täpselt. aga me töötasime need küsimused läbi siin, sõbrad. Tegelikult... Ma loeks selle... selle... see on kõige ajuvabam laus. Kas, kas päris, et tänasel päeval, kas tänasel päeval läheks läbi nagu see, need kaks liitlauset, mis on seal pildi all? Eda Ines kiidab Tanelit taevani, sest noormes ei ole selline. Nii, edasi. Ja teine liitlause. Selline. Ses mõttes... et justustaks hiljem sõpradele, kuidas tal Inesega oli. Miks peaks? Palun ütle, et sa ei rääkinud sõpradele, kuidas Inesega oli. Sa ei ole selline mees. Ei, ma ei ole selline mees, jah. Aga kui ma nüüd üldises plaanis, kui te arvate, et mõni sõber ei küsinud, siis teeksid... et see, nagu, sõbrad see on nagu imenik, et see on nagu imenik, et siis kui nagu sõber küsib, sa küsid, ma ei ole mitte kunagi küsinud, kuda, et nagu, mis sul seal kodus toimub, et nagu miks sa minu käest küsid? Ei, aga siin on tõesti, siin on väga, väga uvitav artikkel ja siin on mingid rämedad küsimused. Andrei, me otsustasime, et see ajakirjanik oleks tänasel päeval ei, nii, reaast, nii nagu kanseldatud. Kuulake, seda siin on, okei, siin on mingi... see on mitu tüdrukud, Tanel, et sind on olnud. sa küsid, ta ei küsis seda mitte Tanel Padari käest, et küsis seda nagu pruudi käest. ja sa mõtled siis, kas ta sina oleks... Oled... See ota taibukalt oleks võinud vastata, sa mõtled minuga koos või ima. Räägib siis, kas sina oled Taneli esimene armastus, Eda Ineselt küsiti, siis Tanel ütleb küll, et ma olen esimene tüdruk, keda ta on armastanud. kas oli käpp või olnud? Valetasid või valetanud? Ei valetanud. Väga tuli. Ja. Või sa Eda Inesele valetada? Ei, ma vaatan otse kaamera. Muidugi on tal enne mind mõned suhted olnud. Iseenest on see ju hea. Vähemalt ei ole meie suhtes teine pool nii kogenematu nagu mina. Kas ma saan aru, et kuna me oleme praegu laskunud aastasse 2000, et siis me jõuame selle saatega aastavahetuseks täpselt läbi, kui me kõik artiklid läbi käime. Täpselt. Ja see oligi teie taktika, kuidas mind järgmise aastavahetuse peol on nii-öelda. No, et mitte, et ärme kutsu teda, vaid jätame ta siia. See on hea mõte. Tollal oli... siis nii-öelda siukene nagu euroklub või euroklubi nagu tehtud, kus olid nagu mega lahedad kõik pillid, võimud, mingi, ma ei olnud nii kallid pille käes hoidnud kunagi, et nagu nendega sai jämmida õhtu otsa seal. Sulle meeldib jämmida, no? Seal oli väga lahe jämmida, jämmisime seal muumitrolli tüüpidega ja nad olid ka samal aastal minu arust, kui ma eksin. Ja siis mingid lahedad tüübid. Nagu bändimäed. Et seal õhtuti põhimõtteliselt oligi nagu live muss. Et seal oli küll oli selliseid... see oli mõeldud artistidele ainult. Eks siis need, kes eurokal? Jaa, ainult artistidele nagu. Aha. Et sinna sisse jäid käinud artistid, et isegi... Ma ei mäleta, et, me, et see produtsent Juhan Paadam oleks seal kunagi käinud. Ma arvan, et ta ei saanud sisse. ja see oli ka väga hea. Aga Juhan Paadam, jah, oli siis tolleaegne Tomi Rahulaine... Või siis, et Tomi Rahula on omaaegne Juhan Paadam. et tema, jah, tal oli ülesanne, et enda kõige suurem hirm oli see, et ma lähen kuskile linna peale, aga ja siis ta saatis mind liftiga täpselt, minu hotelli toa uks oli täpselt lifti ukse vastas. Saatis mind sinna, vaatas, ma tegin piip, ukse laati, tegin panin ukse kinni, tema näes ja siis ma kuulsin, kui lifti ukse läksid kinni, siis ma tulin kohe välja toast. Läksin teise liftiga, tema läks korrus kõrgemale magama, mina läksin liftiga alla, et seal juba tuuiks, see oli poisid ootasid, siis mäksin linna peale. Ja siis ütles, ma ei saa aru, kuidas te nii väsind välja näete, te läksite juba 9. voolisse. Täpselt, 9. Aga mitte õttu. Liiga palju sai magatud. Ja, nii välja pole. Oh, mine, ma olen täitsa üle maganud. No, aga kas see oli siis nagu, kas see oli nagu siis selle Prince Charles, või kes oli Charles vist, mm-hmm. Prince Charlesiga, et siis enne esinemist läksid kuskil linna peale või? Või sa ikkagi säästid jõudu? Ei, meil on pikalt, võtta mingi üle nädal oli mist kohale, siis ei, kas kui olid meil need peaproovid ja proovi asjad, me tegime hästi korralikult ära, et... Et see oli ikkagi eesmärk, mis me sinna läksime, aga lihtsalt kõige selle juures ei saa nagu fanni ära kaotada, et see noortel meestel veri vemmendas, meil tahtsime ikka linna ka näha. Mm-hmm. Aga õige. No aga mis
Sa oled ju ainuke meile, kes Eestis ikkagist koos Dave Bentoniga on Eurovisiooni ära võitnud. Mis su mõttes läbi käis nüüd? Öeldi nüüd, et Tanel Padar, Dave Benton, te võitsite. Mis sul mõttes kohe läbi käis? No? Et peab minema lavale tagasi vist. Korra veel laulma seda. Ja kuidas teha nii, et suurest õnnest mitte täitsa, kui need idiooti muljet jätta seal laval. Sa ei tahanud sinna minna? Ei, no see mõttes, et mul oli, ma olin kuidagi enda elu täitsa läbi mõelnud ja ma tahtsin bluesi ja rock and rolli teha ja siis tegin korraks pulli ja siis pull lõppes sellega, et võitsid Eurovisiooni, et see lõi mu plaanid nagu mõnes mõttes sassi. Aga üldiselt jah, seal oli naljakas seik oli pärast Eurovisiooni või seda... Kui oli võite välja kuulutatud ja see otsa ülekanna ei läbi saanud, see oli pressikonverentsi. Ja pressikonverentsi, kuna meil oli tihe rebimine taanlastega taaskord, ja taanlased aasta varem võitsid, ja Olsen Brothers, aga siis oli mingi, ka mingi suksed folgi sugemetega natukene mingi lugu või bänd või spetsiaalt kokku klopsitud mingi asi. Aga kuna meil oli nagu sutt kuidagi, siit millegi pärast olid nagu nemad ka seal pressikonverentsil enda koha, nagu nad olid enne meid seal maha istunud nagu ja siis mõtlesin, ma kui mäleta, et kunagi varem oleks olnud niimoodi, et nad on nagu võitjad ja teine koht on pressikonverentsil, seal ei ole teist kohta, nii. Seal on võitja ja siis ilge unnik teise koha saajad, vaata, kõik ülejäänd on nagu, noh, te ei võitnud. Meie võitnud. Ja siis nad istusid sinna, siis meid oli ka palju ja siis kuidagi puksisime, et no võiks, et nad kulged tegelikult nagu, nad vist said valesti aru. Ja siis ma mäletan, kus ma ütlesin esimest korda, olin nagu, ja noh, ka võibolla viimast korda. Ma tõmmasin ikka rockstari, kui need Into the Max, ütlesin, ma ei ole enne laua taha, kui ma saan suitsu õlut. Siis küsiti, mis suitsu soovib ära? Ma ütlesin, et Marlboro Lights. Ja siis toodi mulle pressikonverents seal samas spordihallis, seal kuskil mingi green roomi juures, et ta tehtud sõike. Siis toodi 1000 doos, pak suitsu, välgu Mikkel. Külma õlu. Wow. Me esitas maha pani. Ma just võitsin Eurovisiooni. See on elu. Siis mõtlesin, et nii lähebki edasi. Võtke välja amatöörid. Kõik, kes vaatab meid YouTube'is, ma lihtsalt näiteks pilti ka. Milline siis Tanel see rockstar oli siin. Väikse brillid on mul ees sellepärast, et mul akrediteerimiskaart lendas silma, nii et mul oli silm tegelikult täiesti paistas ja eri punane. Jah. See on plastikust siuke suur kärakas ja see kuidagi võtsid tuule alla. Siis ma natuke aitsin kaasa ka, aga ma keerutsin seda ümber näpu niimoodi ja siis ta ühel hetkel lihtsalt käis mul plaks silmas ära. Aga me käisime mingi siis Kopenhaagenis kusagil mingi tohutu silmakirurgi juures, kes nagu vaatas üle, et ikkagi võrkest ja kõik enam-vähem toimiks, et päris silm peast välja ei jookseks. Tanel, mul selles mõttes vähemoodi võtsime siin asjad lahti ja lugesime sinu kohta erinevaid asju, mida me siin teada saime ja või noh, meie vanused, meist veel nooremad, meist ma arvan siuke veel 10 aastat, võibolla natuke vanemad inimesed, 30, noh, kes on 30 aastat vanad ja võibolla natukene peale, noh, teavad võibolla ainult siis Tanel Padar and the Sun, ja, aga kui sa nüüd lühidalt räägid meile, mis esi oli see Speed Free, kui ma lugesin. Meie ei tea sellest, me ei mäleta mitte midagi, me ei tea mitte midagi sellest. Noored võhikud. No võt, aasta 2001 Eesti muusika auhinnad, aasta uus tuli, Speed Free. See oli minu bänd, ja siuke Viruma meestest koosneb, Lääne Virumaalt siis. Ja mängisime mitu head aastat sellist bluesi ja rock and rolli ja sellid ikka kitarritöid kaela taga ja võimud olid 11 peale keeratud. No, kes ei tea, siis võimud muidu on nagu volüüm on 10, et aga meil oli 11 peale. Ei huvitanud. Kurrata, kus meil oli 2001. Aastas eksikas Eurovisioon, aasta uus tuli ja muse auhindadel. Ja sealt on ju korina alla läinud. Ja tegelikult ainus asi, mida ma elult olen tahtnud, et kuradi abe võiks kasvada. Ja ei kasva. Anel, ma sinu... Sul on sama keis. Ei, ma sinu tuleku puhul, ma täna otsustasin, et ma ajan ära. Aga mis märk sellega on huvitav? Sul kasvab, Anel, mis on vähi? Ei, nalja teed, ma mul on 3 aastat pole ajand. Robinil suvel siis lugesime mitu saadis ja kasutas vunds. No mul ei...
No, palju... 82 oli täpselt. 82 või? Väga hea. Mul oli sinu vanuselt ühel pool 3, teiselt 7. Aga teas, mul oli 82 habeme karva, venotin muntsi karva. Et lugesime üle siin, türukud lugesid üle ilusti. 82 karva. Et seda küsimust ei olnud selles artiklis või? Mis seal oli? Ines omas või? Ei olda? Ei olnud. Mitu habeme karva sul oli? Ei olnud, Tanel. Ei olnud. Praegu oli Robin. Andrei. Meil on reklaamipaus jälle. Nagu siin internetimaailm tegelikult räägib, et ei ole juba ainult aktsiad. Ja siis me äkki neilt uurikski, et mis variandid veel on peale aktsiate, kuhu me saaks investeerida. Ja mitte ise endasse, aga. No, te võite ennast ju kõikagi varaklasside alla panna. aga jah, tõepoolest neid võimalusi on kindlasti rohkem ja noh, kinnisvara kindlasti on üks arvastatumaid varaklasse Eestis. Siis on olemas väärismetallid, kuld, siis kindlasti kunst. Noh, see eeldab tõenäoliselt juba sellist kapitali mahukamat investeeringut, aga see on investeerimisvõimalus omaette. Antiik. Mm-hmm. Siis on olemas, ütleme, kui me need börsi nüüd natuke või ütleme, natuke laiendame, et ainult mitte aksed ei kauple börsil kauplevad ka fondid, võlakirjad ja kindlasti siis viimaste aastate kõige moodsam varaklass krüptovara. Kõik, kes praegu meie nooremad kuulad, nad löövad käsi kokku. Lõpuks ta ütles kõik, mis see muu oli, ma ei tea, mis see on, aga krüpto. Kus on NFT? Aga jah, võibolla alustuseks siis küsimegi siis sellise küsimuse, et mille põhjal teha see valik, et mis mulle kõige sobivam on? Et kas mul peab olema mingisugune isiklik kokkupuude juba varasemast ajast või hästi palju mõjutavad mind sõbrad või lähedased või kuidas endale siuke nagu hea varaklass valida? Jah, no eks ta on hästi subjektiivne, et kui tõepoolest on mingisugune ühel või teisel teemal mingisugune eelis, et siis tasuks selle ära kasutada. Et tõenäoliselt kõige lihtsam on alustada ikkagi börsil noteeritud varadega. Kui sa tahad seda intervjuud lõpuni kuulata, siis mine MST podcast Highlightsi kanalile ja sinna me paneme terve selle intervju. Nii et me rääkisime päris põnevatest teemadest tegelikult. Andrei, mul on siuke tunne, et... Ma ajan investeerima. Anna mulle natuke raha, palun. sa oled hashtag ära ole vaene. pärast seda intekat, sa oled reaalselt hashtag ära ole vaene. Et palun mine MST podcast Highlightsi kanalile, kuule seal see lõpuni. Andrei, lähme siis, meil on aasta 2023, on siin kõvasti aega enne. Nii. Aga võtame siis järgmise aasta, 2003, kui The Sun oli 2003. Jah. 2003 siis tuli bänd. Mida teatate kõik sõbrad, ilmselgelt siin ei ole nagu variantigi. Meis nooremad, meie vanused. Isegi mina tean. Vend on Jõgevalt. Vaatas ainult vene kanaleid. Mitte midagi ei tea. Saaks pidanud ütlema, mis isegi Jõgevalt. Jõgevalt on enamasti eestlased. Ma olen venelane. Kuidas sa ei tea? Ta reaalt ei tea mitte midagi. Ei no, vaata see ongi see, et kui sa ikkagi jõudsid, nii-öelda vene peres jõudsid sinna maani, et sa nagu tunned ära, sa tead, et nüüd Tanel Padar endes sann on ju. Siis on ikkagi midagi hästi tehtud, et sa nagu vene perre jõudsed. No. Mm. See on väga aus. No. Mm. See on ikkagi suurem saavitus kui mingi mis auhinna. Kas sa tead, et see on isegi nagu pole nagu, ma ei taha kedagi siin maha teha. Aga Andrei, aga. Sul on siin vasakul käel mees, kes on ilmselt kuulsam kui meie eelmine president ja meie praegune president kokku. Midagi ole teha. Ja sa võiksid teada, no. Mul on praegu natuke nagu siuke suhteterapeuti tunne. Vaatan pealt, kuidas noored tülid seal. See on tavaline meie. No, aga mis teist selliseid tundeid tekitab hetkel? Selle The Suni juurde jõudes, Tanel, kui sa nüüd The Sun nagu The Sun läks nagu rõvedalt huugama enne. Ikkagi asju, no. Palju nagu ühe aasta jooksul. Oled sa nagu tagantjärele mõelnud, oled sa kirja pandud või on sul meeles, kui palju esinimisi ühe aasta jooksul The Suniga kõige rohkem nagu näiteks oli? Kõige edukam aasta. No. Mul isiklikult on kõige rohkem olnud 172, aga no siis lihtsalt mul. Seda ma kunagi lugesin, aga Sunil ma arvan, et 140 äkki või 130, 140. Sa kujutad ette siis, et nagu, et aasta jooksul, et
kus kuradi kohas esinemas käid siis nagu kõikide inimeste tagahoovis, kõikile on terass või? Nagu, no ebareanne. Ebareanne. No, ja niimoodi aastad järjest on. Et see nagu, et sa lähed jälle ja siis lähed jälle ja siis inimesed on, no, mäletad mind. Te ju käisite siin eelmine aasta ka, ei mäleta siis, kus WC on. Ma tõesti ei mäleta ja ma käisin pärast teid veel 150 kohas, 150 WC. See on see, nad arvavadki, et nagu peabki reaalselt mäletama. No. Jah, sest et see on nagu natuke võibolla isegi solvav, et sa ei mäletad. No tegelikult tore on, kui mäletad, loomulikult on tore ja no, et seda ei saa pahaks panna. Ja on ka inimesi, kes ei eelda, et sa neid mäletad näiteks ja nad on väga üllatunud, kui sa ütled, jah, ma mäletan väga hästi, et näed, et ma ei tea, et te aitasite sellega tol korral või midagi sellist, et see on nagu suurim komplimenti, et kui artistid mäletab, et noh, või kui ta teid ei mäleta, siis see ei ole nagu disrespect, vaid see, siis tuleme ka aru saada seda, et neid inimesi, neid kohti, neid kohtumisi on tööstuslikus koguses ja neid ei ole võimalik meelde jätta. Puhtalt, noh. Ei, ei ole. Ja meelde kipuvad jääma pigem negatiivsed kogemused. Ja nende, neid inimesi sa nähtavist enam kunagi ei näe, et sinna sa tagasi ei lähe. Nemad saaks küsida, et noh, mind mäletan, sind kui nüüd sitavarast rõis loomulikult. On sul mingi sõike koht, kus sa ei läheks tagasi enam? Need on aegade jooksul ikka olnud, aga tavaliselt on noh, kas või mingite klubidega olnud sellised, et need reeglina ei ole nagu nii-öelda, et nende omanikud on keegi muu, kes seda opereerib. Et keegi on lihtsalt rendile võtnud mingiks ajaks, selle nagu korralikult maine kahju tekitanud ja jäänud võibolla võlgu või maksmata jätnud. Ühesõnud pole hakkama saanud oma tööga korralikult, siis noh, siis lihtsalt ongi, et see tegelikult see muusikute ringkond on väike ka ja siis jutud lähevad liikvele ja siis suht kiiresti pannakse see pood kinni, kui enam keegi esinema ka ei lähe. Aga üldiselt saame kenasti hakkama siin Eestis, et pole probleemi. Mul tekis selles mõttes selline küsimus. Meil on siin päris palju asju võibolla, millest võib rääkida tahaks. See on päris palju naljakad asju, mida me tahaksime näidata ka. Aga mul nagu kõrvalt vaatajana, kui ma mäletan, kui ma olin noor, kui Tanel käis Iiumalile siis esinemas ja muidugi me olime perega alati kohal, seal Kärdla pargis kas või näiteks või Ranna Paargu juures. Et kas, nagu, kas sul on selline tunne, et sa oled nagu selline Eesti rahva, nagu oma laps, kelle suureks kasvumist on kõik vaadanud ja elanud kaasa sellel, et näiteks kui Tanel võttis naise ja kõik olid jess, Tanel nagu, et lõpuks nagu oma poeg, et vanaema on kodus, jess, nagu kas või meie enda vanaema, minu enda vanaema näiteks, et mingit Tanel võttis naise, Tanel see lapse, Tanel see teised, nagu kõik, et nagu see on nagu nii lahe, et sa tunned ka seda. Su vanaema oleks kaasa. Muidugi, kõik nagu Eesti rahvas elab kaasa. Kui see uudised tulevad välja, siis ikkagi räägid vaata. Ma tahaks nii väga reaalselt järgmine kord Iiumaal lähe, ma küsin su vanaema, kas sa elasid Tanel Padarelli kaasa, kui ta naise võitis. Küsige, mõtle, minu vanaema on 75. Aga see tegelikult vastab tõele ja ma saan ju seda tagasisidet pidevalt enne. Ja tegelikult, mis on, ma arvan, et on hästi tore, ma ei osanud sellest võibolla lugu pidada nooremana. Siis on ikka see, et mis see sinu seda samust torgib, mida mina teen, et see on mu eraelu ja ma ei taha sest rääkida, aga noh, sa saad aru, et tegelikult siis, noh, senikaua, kui sa käid siin Prismast naiste pesuvast, noh, enne siis sa täitsa tavaline inimene. Ja tahakski olla tavaline inimene ja olengi tavaline inimene ja ma arvan, et peakski olema. See elementaarne nii-öelda siuksed inimeseks olemise põhitööd, et ma arvan, et põhjus sellel on see, et ma tegelikult olen maalt tulnud enne maapõis, ma olin nagu üdini siiras, eks ma sain ka omad vitsad tänu just võibolla meediale enne, aga see jällegi kasvatas tugevamaks ja sai targemaks ja oskasid nii-öelda protsessi natuke rohkem paremini juhtida, et mitte ei olnud juhitatav nagu, või juhitav nagu need 90. artiklid enne, et ja tegelikult siis ongi ju inimesed suudavad nii-öelda samastuda või nad kujutavad ette, et ma võiksin olla see mingi tüüp, kes on neil teised pool aed elab. Ma ei ela kuskil, ma ei tea, pilve piiril, ma ei tea, kuskil, või vaata kuskil lossi aknasta ülevalt alla, et no mis afit, mis te teete see? et kui ma ikkagi olen poes ja mul on ostukäru, on mul on peldiku paperit ja mähkmeid täis, vaata, no, et siis nagu keegi ei tunne mu pärast nagu piinlikust, et küll elab halvasti, vaata.
et käib ise poes. Et noh, pigem on, oh, kuule lae, näed, sa käid siin samas poes. Meil on sama kodupood või mis iganes on. See tegelikult ongi, minu arust on nagu lahe ja see on inimlik. Et me saame nii öelda täiesti nagu võrdsel tasandil või võrdsel levelil rääkida üks kõik kellega. Mm. Et see õigus nagu peab olema. Ja nii, nii on. Siin bondimise teemalt rääkides siis ka, mis sa arvad, Andrei, et me nagu Laureni jätsime täiesti puutumata või? Absoluutselt mitte, noh. Absoluutselt mitte. Et kui Tanel siia siis jõudis. Tanel, mis pidi peab olema vetsupaberi siis? Vetsupaberi selle rulli hoida sees. Mis pidi peab olema? Kuidas me seda etleme nüüd? Kuidas me teeme seda? Kas pealt tuleb see esimene leht? Kas pealt tuleb esimene leht või alt tuleb esimene leht? Pealt ikka. Saad aru? Siis Lauren rääkis meile. Siis, et selline üks esimesi asju või täitsa esimene asi, millega teie oma vahel bondisite. Ja wow. pärast seda, pärast, et see oli esimene asi, mida me üldse rääksime, kohe hakkasime illi panema. Ma olen leidnud inge sugulese. Ma tahan suga kaks last saada. Tütart! Hiljemalt aastaks 2022. Kas sa saad aru, et Tanel läks siis Laureni juurde? Esimene kohtumine, et kuule Lauren, et... Ma oleks pidanud, kõigepealt oleks pidanud nagu kodus väikse trikki ka tegema, et paneme ise nagu vale pidi endal muidugi rämedalt. Ma ei saa vaadata. Kutsun naabrime, ole ja pane see vetsupaber vale pidi. Ja siis Lauren käib ära ja siis lähed pärast vaatad kohes. Vahet muutis ära. Lauren rast otsustas ära selle põhjalt. Aga see on minu mees. Ja, see on. See ei ole nagu mingi põhimõtteline asi, aga see lihtsalt kuidagi mulle tundub, et see on nagu loogiline, et, loogiline, et sa ei pea seina pealt seda krappima hakkama. Aga vaid nagu, noh, ta nagu võtad ja ongi vahe. Pealt. Pealt. Nagu lihtsalt minu arust on nagu naljakas olukord, et just kui see vaata, vetsus käimine, kui sa oled alles inimesega tutvunud, vaata, teise inimese ees või kõrval käime lähed. See on nagu veits veider vibes, näe. Ei ole nagu kõige siuke nagu meeldiva. No, see ei olnud päris esimene asi, ma arvan, et sa siit valesti aru, sa lihtsalt kuulsid seda, mida sa tahtsid. Siis tuleb Tanel Padar ütleb, kuule, kui sa lähed sinna kakale, et mis pidi sa selle paveri nagu... Kuule, kas sa püüd niimoodi, et sa istud või sa tõust püsti või nagu, mis teem okay, on? Okei, okay, ma tegin ühe mingi hullu feili, ma arvan, selle pärast, ma arvan, et selle, sealt sellest hetkest Lauren sai koha aru, et see on täitsa see koha tüüp. Või noh, et nii. Nagu, mis temaga võib päris lõbus hakata või tulevikus olla. Nii, mis asi see on? Ta pani Instagramis, pani vist mingi story ja siis ta oli seal stooris, see on väga piinlik lugu. Aga ma, noh, ma räägin, et ma olen ka juba üle 40 aasta vana enne ja ma ei tea, engagement rate. Ja ma ei tea, mis see tähendab. Ja siis ta oli teinud mingi story ja siis stooris oli lisanud endale ühe emoji lille nagu siia kõrva taha nagu, või kõrva juurde. Ja siis ma vaatasin seda pilti, vaatan. Ma olen seda lille kuskil näin nagu. Ja siis, aga me ei olnud üldse mingi DM-ind oma vahel ega midagi enne. Siis ma vaatasin seda lille ja siis ma vaatan, et ma olen seda lille kuskil näinud. Siis tõmban need emojid lahti, saad scrollin, vaatan, ongi sama lille. Siis kirjutsin, kuule, vaat, sul on sama lille kõrva taga. Wow! Täitsa peaks. Huvitav, kas see vendagi nalja praegu. Tegelikult ma ei teinud nalja. Päriselt ma olen seda näinud, siis ma sain aru. Kui ma nii, kui ma selle ära olen, saadnud, täitsa. Laura kirjutas, ha, hea nali, Tanel. Kuule, ei, ma leidsin sama filtri. Ma leidsin sama filtri praegu Instast. No, sa kasutad seda filtrit või? Ma arvan reaast Laura küsitad, et Tanel, mis su engagement rate on? Ja see oli järgmine asja, oli kohe, et kuule vetsupaberist taad rääkida, see pere lille värki kohe tuligi. Nõsõnaga, nagu näha, Tanel vist sebida päris ei oska. Aha. Ei oska, jah. Aga sellest hoolimata... Jack Potter. Aga see võib-olla vaata mingisugune reverse mingisugune asi. On. Et see nagu... No, sul on mingid taktikad ja mingid asjad, mm-hmm. kuidas nagu sa wingmanid või sa ise sebid, mm-hmm. aga tavasti võib ka nii minna, et sa võid nagu täiesti nagu mingid X asjast rääkida, mingid täiesti debiilsest asjast, mm-hmm. nagu no, mitte kunagi tuleks selle peale, sa oled mingi, räägid täiesti, noh, mõtled asja ja siis on, et lõpuks sa oled kaks last. Super! Tanel, tegelikult mul on selles mõttes, me siin... Mis aastasse me jõudsime nüüd? Ma ei tea, no. Me lähme nüüd selles mõttes natuke edasi. Te sanne endiselt teema, aga meid, mind väga nagu huvitab see siuke küsimus. Et kui 2011 aastane tuli meil siis euroene, ma tahaks lihtsalt teada seda, et just krooni ajal, Mulle Eesti kroon räigelt meeldis millegi pärast. Mulle meeldis 500 liiga. Eks inimestel ikka meeldivad asjad, mida neil ei ole? Mulle
mulle meeldis kroon . Ei, väga, väga, väga. Vaata need, kellel raha on, neile raha üldse ei meeldi, sest nad ei oska seda kuugi panna. Ma ei taha rohkem, mul ei ole kuugi panna enam. Mul on kõik kohad on täis, ma ei taha. Me ei saa midagi teha. Yeah. Aga need, kellel ei ole, issand, kui ilus, ilus, nii ilus raha. Nii ilus raha. Ja siis laotavad selle enda voodi peale ja siis teevad pilti sellest ja vaatad, vaatu, kui ilus raha on. Ma teeksin seda, aga no, mida ma laotan? Mida ma laotan? Ei, pole laotada vaata midagi. Ei saa midagi laotada. Mm-hmm. Aga küsimus tegelikult on nii selline, et kui krooni ajal 2011 aastal mm-hmm. oli meil keskmine palk 13 000 krooni natuke peale. See on, kus mees teab? See on 865 eurot. Mm-hmm. Siis kohe näha EBS-ist meid. Just, kus juures lihtsalt raha ajalu tund. Õnnitleme ära enne Robinit selles suhtes, et Robin lõpetas ülikooli. Aitäh. Tähes sulle sõber. Aitäh. Tanaliga ma rääkisin, aga aitäh. Ei, aga meie rahvas ei tea. Jaa, lõpetas ülikooli. Palju õnne. Aitäh. Natukene. Nüüd oleme ametlikult koolivennad. Ja saame hakata äridega sellepärast, et äriülikooli me lõpetasime. Kuulu jutude järgi sulle ei natukene kum laudest puudu. Jaa, umbes mingi, ma ei kujuta ette kui palju, sest et mul kes... Sama palju punkte kui läbi kukkumisest. Aga kus juures Tanel ütles, et tal oli, mis sa ütlesid, punkt või kaks? Mul oli ühe karva jagu ja ei puudu. Pooles punkti või? Just midagi sinna jah. Sheesh. Ma oleks läinud sinna öelda, et kuule sõbrad, et noh, vaadake nüüd siia. Et, ma olen Tanel Padara. Et sa nagu ei pane mulle nagu seda pooles punkti juurde või? Sa nagu ei näe või? Sa nagu ei näe mind. aga okei, küsimuse juurde nüüd. Kui palju te San küsis krooni ajal näiteks kõige rohkem ühe esinemisest raha? Et kui me lähme, 2011 või? No näiteks 2011 või 2010, et siis kui see krooni ajal see klipp palju. Ütleme, kõige suurem summa, mis te küsinud olete. Krooni ajal. Ma tõen krooni. Ma eurot ei saa, ma tõen krooni. Mul lõrna aimugi. Mul, ma arvan, et ei olnud sel ajal väga selgeid päevi. ma saan mõelda, et 100 000 krooni küsida esinemisest oli vähe või palju? See teeb siis kokku mingi 7-8 Eesti keskmiskuvalga. Ma arvan, et see oli tolle hetkel palju. Palju või? Pigem oli, me ei saa ära unustada, et seal tegelikult vahetult enne oli majanduskriis. Oli. Ja siis oli aeg, kus tegelikult väga paljud nii-öelda väga paljud hinnad langesid nii-öelda. Me võtsime just selle nii-öelda otsuse vastu, et hinda kergitada on alati raskem kui langetada enne. Et pigem mängime vähem, me jätame hinna samaks kui see, et laseme hinna alla, mängime praegu rohkem ja siis me tegelikult selleks, et hinda sellele nii-öelda kriisieelsele ajale saada. Siis et see võtab nagu sa ei suuda seda nagu ära põhjenda, sa hakkad jälle nullist nagu pihta ütlema, et kõik asjad lähevad ju jälle kallimaks ja paneme 5 krooni juurde. et seal on nüüd kolossaalsed vahed ikka, me räägime 50% ja sellised nii enne, et aga okay, ma arvan, et see oli, aga ma kujutan ette, et ma arvan, et see oli kusagil äkki 70 000 äkki või. Krooni, Ma arvan, et see, mis see keskmine palk oli seal umbes 865 eurot. No, et ma arvan, et pigem oli kuidagi selline, et see korrelatsioon võiks olla, no räägime oma vahel, me saame nii rääkida siin, ta ei saa aru. See korrelatsioon võiks olla, jah, mingi selline umbes mingi 5-6 keskmist palka umbes, ma arvan, võiks olla bändi honor. Mis tegelikult... Ütleme nii, et hetkel võiks olla üldiselt on sukkestel prestiisikumatel bändidel ja ilmselt on suhteliselt sama auku, ma arvan. Et kui me räägime siin ikkagi, ma ei usu, et me saame siin Eesti top bändi mingisuguse alla 5000 eurost välja üldse. Ma ei hindatud ka kursis, aga ma eeldan, et ei saa. Nii palju kui ma kuulnud olen. Robin siis, jah, on, Robin teab kõike, noh. Sa teed kõike. Andrei, ma tegin paari, ma pean teadma kõike. Kuule, aga sa ei tahaks mu manageriks hakata, sul on hea mind müüa, sa ei tea, mis mu õige hind on. Paned kohe korda sama, kolm. Samamoodi nii, ma arvan küll, et ega siin vist keegi alla 10 tonni viimasel ajal kolleegiumis. Ma ei ole kuulnud küll ja siis tuleb teiselt poolt tuleb vastud. Minu arust ei pole üldse keegi väga viimasel ajal esinud. Ütleb seda enam, see on vaja kinni maksta, paam 10 tonni. Hey, oh, trust me, ma olen ülikoolis käinud. Yeah. Ma olen EBS-is käinud. Ma olen business lõpetan, ma tean, kus asjad käivad. No. Ma tean hinda, vaata. Mida kõige teha? Panen alla 10 täna välja ei tule. No. Kuule, aga tegelikult see, vaata, me rääkisime siin enne, see ebimisest kõigest sellest. Ma tegelikult tahaks küsida, et kui hea wingman sa oled, no. Oled sa sõpradel ikka aitanud nii-öelda... Jooja. Kuidas räägi palun nendest hetkedest?
need hetked, kui need vähesed hetked, kus ma oma elus olen poismes olnud, on mul kõikagi lõbusid aeg olnud ja olen ka sõpradega väljas käinud. Mm-hmm. Ja tihti lugu juhtus nagu wingmaniks olemisest, et vaatasid mingit päris kena tütarlaps ja siis mul üks sõber, kellega me koos käisime niimoodi väljas või jäime pärast kontserti siis näiteks sinna samasse klubis sängama enne ja siis vaatad, et näe päris lahe tšik ja siis sõber kõrvalt ütleb, minu oma ei ole nii lahe, otsi uus. Aastavaatsega tegelikult siin, ma olin ka sulle ikka suurepärane wingman. Jaa, sa tõid mulle muidu lõpuks ikkagi suhtes sõruku. Aga tead, mis keiss seal oli? Asi seegi, ole õnne. Päris alt. Sõber jalgpallis on ka ära hoidna. Aga selles mõttes oli tegelikult mõttes. Võrdlus see. Ikka lüüakse. Ikka lüüakse. Aga selles mõttes tegelikult keiss oli see, et tuli ja hakkas Robiniga siin nagu, minu rääkis meiega, siis tuli Robin, vaatab, et mina vaatan Robin, et ma vaatan, okei, talle vist natuke meeldib see truk. See ikka ilus truk. Ma olen okei, tavaina, siis ma pean enda wingmani skillid siis tooma. Ja siis esiteks ongi, et see, et tihti peale praegu on ikkagi päris paljud on suhtes, aga me oleme ikkagi ausad mehed, me üritame kohe välja selgitada. Te olete selles sektoris toimetate, kus kõik on suhtes. ma ei arva, et praegu on mingi eriline aeg, et nagu, just nagu et aasta 2021 lõpp ja 2022 algus. Väga paljud inimesed on suhtes. See kõlab nagu... Vaata, aga alati tuleb üle kontrollida. See oledki, see kõige lihtsam nagu küsimus on see. Türuk oli siis seal, nii räägime jäägi midagi. Ja siis ma olen lihtsalt, nagu keset lihtsalt juttu mingi. Kuule, aga aasta vahetus, kus mehe jätsid? No lihtsalt juttu käisid ta mingi. Mul ei ole meest. Okei, siis ma vaatan Robinile otsa. Ta juba näeb, ta juba teab, mis ta tegema peab. Siis räägime edasi midagi veel. Siis ma mõngin, aga ma ei tea, Robin, et vaikselt ma siin... Räägi edasi, no. Jah, ühesõnaga ma tegin talle selge või kindlaks, et ei ole meest. Ja siis sealt... Ta kurat valetas. Lõpuks tuli välja, et ta fucking valetas, no. Teel sinu juures, siis selle hetkel, kui ta on Robini juurde, läks siis selle hetkel leidis mehe või? Ei. Sulle ütlesid, valetas. Mina rääksin alguses nendega, siis tuli Robin. Siis Robin on mingi, päris tore tõrjuk tundub. Siis ma mingi, okei, ta vaid selge, tee natuke paar sammu. Võibolla oleks meelest ära lihtsalt vahepeal. Et ta on meelest. Ma küsisin talt kaks korda veel, saad aru. Ootata, aga mis mõttes? Ma küsisin veel seda ka, et aga mis mõttes sul meest ei ole? Ma ei tea. Oh my god. Ja siis järgmine päev legita mingi, et mul on mees. Aitäh sulle, no. Ja see nagu tegelikult oli see, et ma ei teinud vaata mingit konkreetset muuvi, nagu me lihtsalt rääkisime juttu, lihtsalt siin mitte terve õhtu, aga natuke näen. ja siis ühesõnaga ütles ka, et ei, mul ei ole kedagi, tantsisime sinna, kõik oli tore ja lahe ja siis järgmine päev siis me kirjutasime, et jõu, et siis võiks vedea küsle minna, ala midagi sellist lihtsalt. Siis tuli, et kurat, ma ei tea, et ma ei saa tulla vaata, ma olin mingi. Mõttes sa tulla, vaat. See nagu... Ei ole võib nagu see... Mis mõttes ma olen Robin Valting, no? See ei ole okei, nagu... Mulle ei ole. Ja siis ma olin mingi, okei, fine, et teeme siis järgmine korda midagi. Ta oli mingi, okei. Siis kirjutas, kutsusin uuesti mingi paari päeva pärast. Ja kuule, mul täna ka ei sobi. Ma olin mingi, et kuule, et äkki põhjuseks on see, et sul on mees. Ta kirjutas, võib olla. Aitäh talle reaalselt. See läks sinna auku. Eks üldse, mul oli veel lihtsalt, ja see on nagu, ma ütleksin nagu õpetus kõikidele lihtsalt. Tihti peale on sellised asjad nagu, et sul on nagu third wheel. See on aga meil sõber ka, eks siin aastavahetusel leidis ühe tüdruku, sõike veids timmisid siin. Ja siis olime järgmine nädal ja jumele kuskil olime peol ja siis nad jällegist leidsid 11, hakkasid suhtlema ja siis järsku me olime teisel korrusel, me vaatan, et okei, ühte pole, seda türukut pole, seda teist venda pole. Ma ütlen, okei, ta vaja, instan all, lähen alla, vaatan, kolmekes istuvad kuskil köögis, on ju. See vend, kes selle naisegi timmis, istub põrandal, ma tulen sisse, kolmas vend seletab seal mingi blä. Ma tulen sisse, vaatan sellele oma sõbrale otsa, kes siis seda naist üritab sebida. Ta vaatab mulle sellise näoga otsa, et mingi... Et nagu ma näen silmadest, mees ütleb mulle, Andrei, tee midagi, palun. Tee midagi, saad aru? Ja siis... Siis ma olengi mingi, okei, ma lihtsalt ütlem, see oli Fred, kes tööd viidis. Fred. Te teate teda. Ja siis ma olengi mingi, ma sain kohe aru, mis siis meie sõber tahtsime, Fred, kuule,
tule üles, ma näitan, mul on üks hea asi sul näidata seal üleval. Tule üles, mis sa tood nüüd? Tule üles, ma näitan sulle, vaata. Okei, okei. Läksin viisil reaalt käest, läksin väga üles, vaata. Ja siis pärast mingisugune tund, poolteist tundi hiljem, see samane see, kes sõber, kes seal alle kaheki see tõrukaga tuleb, niimoodi istub minu arvid vaikselt. Andrei, ta olid ikka räme hea wingman. Näid mulle patsu ka veel niimoodi, vaata. Mardist räägid, ma räägin Mardist. Okay. Ja sõdrud oli mingi, et jumal tänatis selle Freediselt ära tõmmas. Nii et sõbrad, kui keegi niimoodi third wheelib, siis te teate, mida teha. Tõmmake lihtsalt see kolmas vend ära. Sekkuge, lihtsalt sekkuge. Sekkuge reaalselt. No. Või see tšik sealt vahelt ära. Wow. Kuule, Mart aitab küll sulle, võtan selle truk ära. Sul ei ole vaja. Tule minu. Tanel on täpselt see meeld, kes võtaks selle. Tanel tuleks sinna ja vaatab, et aha, sõber sibib selle truk. Ei, ma tulet rippis talle vaatab, et kuulge poisid, niimoodi ei jagu. Ma olen ka siin. Ei, no ta on reaalselt. Ta tuleb sinna sisse. Kuule, seda võib juua ka või te peate pärast tagasi andma või? Joo, see tõstab engagement rate'i. ei, oota, ma olen Ronaldo praegu. Võtta väga õige. Beliefi stock läks praegu alla praegu. Beliefi saab osta muideks. Ja siin startupidest rääkides. Arve! sujuvalt. Ei. Investor Tanel. ei, tegelikult Tanel. sa oled, ütleme nüüd, ma ilmselgelt suure tõenäosusega, ma ei tea, kui vanalt sa tegid oma siukse, ma ei räägi kitarri investeeringust või midagi sellist, räägime ikkagi aktsiast või mingisugusest varaklassist. Mis oli sinu esimene ja millal? kui läheks nüüd põhimõtteliselt te võite nagu hästi rahulikult võtta, maru rahulikult, see mõttes, et kui te tahaks minu tegude järgi teha enne, siis teil on esimese investeeringu tegemise nii veel 10 aastat minna. Mm. Mm. Ikka jäi hilja peale. Jaa. Ei no, kunagi pole hilja. Ei, ma arvan, et see väga hea, et ma üldse taipasin nagu uurima hakata. Sest ega ma sain tegelikuses, eks mu huvi tundsin ja serva pealt... Serva pealt uurisin, aga nende asjadega on ikka nii, et tegelikult ei julga küsida kellegi käest, et kardad, et sa küsid lolli küsimuse. Mm-hmm. Siis see, aga sellest hirmust ma sain, kus juures sain Epsis üle sellest nii-öelda lollide küsimuste küsimusest, et sellest räägitakse siia maani legend, et nagu, see on täiesti, kuidas see tüüp aru ei saa, nagu mingid kursakad on rääkinud, meil on mingid ühised tuttad, et täiesti uskuma vend istub esimeses pingis ja lihtsalt küsib kolmandat korda, palun näida kõige korra veel, kui see käis. Sa ju rääkisid, sõbrad, ma pean demonstreerima. See on üli hea lugu. Kõikest olete Spotify's või iTunes või kuskil mujal platformi. Ärge kuulake meid Spotify's, lihtsalt tulge kohe YouTube. Lihtsalt vaadake YouTube. Näitame nii palju teile. Meil oli Taneliga vist üks kursus, mingi aine oli koos. Ma ei mäleta isegi, mis selle nimi oli. Ja ma lähen klassi sisse, vaatan, et üks ainuke koht on vaba. Üldiselt Taneli kõrval, seal suht ees. Okei, mis selle venal viga on? Miks keegi ta kõrval ei istu? keegi julgegi istuda, vaatan. Selles mõttes ma istusin seda maha. Ja noh, vaatan ümber ringi, loeng käib, kõik õpivad. No, mis õpib? Tähendab, kõik on telefonides, vaatavad mingi arvutis. Ainuke vend, kes kirjutab asju üles ja reaalselt õpib. Nagu kirjutab, vaatab, kuulab, kirjutab, vaatab, kirjutab. Tanel Padar. Üksinde kirjutab asja üles. aga see on aus. Ei, aga sa tead, miks teised olid vaikselt telefonis või? Ei. Sest ma ütlesin suht, mingi esimesel või teisel päeval ütlesin ära, et okei, okay, et kui te ei viitsi õppida siin on ju. Et ma näen, et ei viitsi õppida. Olge vähemalt vaikselt, et ma saaks kuulata. Ah, see on hea. Oli. Meil oli, meie kursusel oli seal... Meie kursusel oli tegelt, me saime väga palju nagu sellepärast kiita, et meil tegelt oli, okei, okay, kõik ei teinud kaas alati ja oli sellised ka, kes käisid seal võibolla sellepärast, et mitte ise tahtsid, vaid nagu vanemad palusid, et käi veel kuskil koolis natuke aega, et teie ei aega parajaks enne kui pärandus kätte saad või mis iganes. Mm. Aga üldiselt oli meil nagu lahe kursus ja seal, et huvilis, noh vaata, see ongi see, et mina julgesin küsida, nemad ei julenud küsida enne. Et noh, neile tundus imelik oma vanuste ja see, nagu keskel olles nagu küsida,
et äkki ma olen näin rumalana, et ma ei saanud aru enne. Aga minul ei olnud mingi küsimus küsida, sest ma tunnistasin, et ma olen rumal ja ma ei tea sest mitte midagi. Ma tahan aru, mis ma istun siin on. Ema ei maksa, anna mulle tasku raha, et sest see sõltu mu tasku raha, mis hinded ma siin koolis saan. Ma käin siin täitsa kohe omast vabast tahtest. Et tegelikult nagu, jah, aga see, ma arvan, et see häiris nii mõndagi seal, et see nii-öelda ei saanud võibolla loengu ajal tegeleda nende asjadega, millega oleks tahtnud. Jah, aga vaatakse, see ongi see, see tekibki see vahe vahel, et ühel mehel ei puudu, noh, mitte, et see oleks eraldi eesmärk, Tanelil on see kum laude. Aga Tanel koolis õppis nagu selles mõttes väga hästi ja teised mehed ilmselt suured on mitte nii hästi. Nagu sina siis. Nagu näiteks mina. Aga ma tahaks ka arvata, et ma olin suhteliselt hea õpilane. Aga vaata, see ei mulle meelde vaata. Ma tegelikult käisin selles mõttes, et noh. Et võtta elav inimene. Hääl oli. Raadiohääl on. Ja. No täpselt. Et no iga kord, kui ta alati ilines on, iga kord, kui ta loengusse tuli, siis ta mingi 15 minutit rääkis, miks ta ilines. Hakkas mähkima. Kedagi huvitanud, aga ei, seda räägib. Ja siis loomulikult, kelle kõrval vaba koht on mina jäänud. No kuule, tšau, kuule, iumane ka tuled suvel. Me teeme siin väikest kuule rannapaari välja. Ma olen Robin lihtsalt hakkab Baywatchist rääkima. Kuule, mul oli siuke paar räme edukas seal Hiiumaa. Aga Baywatch, no. Peaaegu oleks Tanel Padara ka esinema tulnud. Aga peaaegu oleks tulnud. Jaa, aga lahe oli see, et vaata, ma olin mingi alguse juures, vaata, sest sinna ta alles rääksid sellest ideest. Sa näitasid mulle erinevat mingit neid kujundusi ja nimevariante ka. Ma olin põhimõtteliselt sünni juures. Oli jah. Founder. Baywatch founder. Mul on isegi nagu meelest ära leid. Ma olen see investor, kes magas lihtsalt võimaluse maha. Aga meie sõber andis mulle selle jaoks laenu. Minu meelest oli see tollel hetkel summa äkki, kas oli 7000 eurot või? Ja ta sai tagasi sealt mingi 7800, nii et kahe kuuga maksime tagasi. See on stonks. Not. Nii et oleks olnud alguse üles. Aga tegelikult sõbrad selle investeerimise juurde korra tagasi tulles. Tanel, nagu, kui sa alustasid, ma kujutan ette, et sul oli selline inimesi nagu... Suunasin küll juttu väga kaugele, aga ikka jõudsime tagasi. Ma tahan lihtsalt teada, et sa ütlesid, et lolle küsimus oli olemas ja sõbrad teile samamoodi. Kui te tahate kui midagi teada saada, siis tuleb küsida, üks kõik lollsi küsimus on. Et kui palju nendest inimestest, kes su ümber, kes sind nagu sellesse maailma nagu tõmbasid või noh, kellega sa ennast oled nüüd sidunud, vaata, mingite aksete ostmisel kõik mingid investorid, kui palju nemad on sulle nagu üldse nagu selles mõttes abiks olnud? Sa nagu algus kartsid enda kes ka küsida mingid küsimusi või? Et siuke nagu hirm oli, et nemad on targad, ma ei ole võtta selles valdkonnas. Tegelikult mul jäigi pooleliselt, et siin meil tuli reklaami pausu vahel, kus me rääkisime hoopis muudest asjad. Aga üldiselt on niimoodi, et meie küsijana kardame esitada lolle küsimusi enne. Aga tegelikuses inimesed, kes teavad asjast, neile tegelikult meeldib rääkida. Kui nad midagi nagu hästi valdavad, on, neil tegelikult meeldib oma teemat nagu arutada on, ja sellest rääkida, et tegelikult see ei olegi need lolle küsimusi olemas. On, et sa lihtsalt pead nagu selle esimese sammu ära tegema ja see on jumal okei, et, sa, no, et ma ei tea, äkki ma mingite terminitega eksin. On, et kas on, ma ei tea, kas on dividend või interest, et mis see teeb nagu, et nagu kui ma nüüd eksin, on, jumal eest, ma julge öelda. On. Robin tegelikult... Aga jah, et see mõttes mina, noh, see ongi see, et ma hakkasin hästi palju käima nii-öelda mingitel eventidel, mida korraldas, ma ei tea, investeerimisklubi või siis mingisugused, ma ei tea, konverentsid või investor Toomase konverents näiteks, kus on nagu neid sarnaselt mõtlevaid inimesi nagu kohtud on. Et tegelikult, sest noh, see minu jaoks, puhtalt sellepärast, et ma olen avaliku juhu tegelen, oli see minu jaoks tegelikult nagu siukene... mugavustsoonist väljaastumine on. Et no, nii kui sa lähed, siis no, kui on võõras inimene, siis võõrast inimest eestlane reeglina ei kõneta. Et ma ei tunne sind, ma naatan, saad ka siin, ma ei tea, mingi samale konverentsile tulnud. No suur portfell on siis. mis koini sa ostad? Mis stonksi sa ostad? Koini tahad saada. et aga minu käest kõik küsisid. Et see oli tegelikult juba piinlik. Ja siis ma olen alustanud. No jah,
aga sa kuhugi kui nagu kogunud oled, siis kui paremad ajad olid. Ma ei tea, mul kogu aeg oma head ajad olid. Et ei ole. Et ma investeerisin ise endasse, et võin küll vabalt öelda, et ma enamuse ma arvan, et mingi 2000 esimesel kümnendil või kümnel aastal teenitud raam pidutasin toorelt maha nagu. Mul ei olnud mitte, noh, okei, ma osin mingit gitarre ka, aga ma ei ostnud kodu, ma ei tea. Põhimõtteliselt nagu, noh, see oligi minu, see ma investeerisin põhimõtteliselt meelelahutusse. Elus. Elu, jah. See ei ole nagu, sellel on väärtus ikkagi. Ja ma arvan, et kui seda perioodi poleks olnud, mul oleks nagu nii palju vähem teile ka lõbusid lugusid rääkida. Said kõik noorest peast ära elatud kõik need ajad. No teie jah, 20-sed peate nagu kõiki inimesi, kes on nagu üle 30 nagu vanemates. Mul tuli meelde, et meil oli, ma mäletan ise, kui ma olin 20, et siis mulle tundusid kõik 35-40 aastat muld vanad mehed. Aga praegu vaatad mingi 50 või 60 aastat, no täitsa okei. Ja tegelikult mulle meeldis, et mul koolis Epsis oli ju ka, mäletan, pidime nii-öelda mingi kliendid määrama, need segmendid nii-öelda, et vanuserühmad, et kellele sa mingi toodad, kuidas promod või turundad, siis need segmentide määramine oli enam vähem niimoodi, et see viies astmega, et ala, et nagu, no et 5-10, 11-16 enne ja niimoodi edasi enne. Ja siis minu kursakad ei teinud mingi turundusplaani niimoodi, et see oli 30 ja üle nagu. Nagu kõik, et 30-st neil sai nagu põhimõtteliselt nagu otse vanadekodusse vaata, et kõik on täpselt sama vanad. Jumal näljakas mõelda. Ja siis ma küsisin ka, et nagu päris, vaatasin niimoodi. Päriselt nagu. Bro. Solvusid. Päriselt ka. Kas sa solvusid? Ära solvul. Ei, ma ei solvunud, aga meil oli õppejõud, kes on minust nagu paarkend aastat vanema. Ja siis ma küsisingi, reaalselt ma küsisin, et kuulge, kas te päriselt arvate, et me tarbime täpselt sama meediat või samu tooteid ka. Tegelikult see ei ole nagu reaalne. Et nagu kõik on ühe vitsaga. Mis näiteks minu 75-aastane vanaema näiteks praegu siis, kui kõik Katari panad siis sama auka või sama lahe. Ma ei usu, et me teeme sama suitsu. Ja kuule, kui sa räägid sinna, sul on nii palju põnevaid seikasid 20-ndates, kui sa olid 19, mis iganes. Nüüd 30, nüüd sul on investeerimine kõik see. Kus on siis, sa oled öelnud, et sul seda musta porinäkku on veel kirjutamata, millal siis tuleb? Sellepärast ma ennast täna siin tagasi õjangi, et ma ei tahaks seda musta porinäkku, ei tahaks teha audioraamatuna täna. Et sul tuleb siis? Võiks midagi? Mul kindlasti tuleb ja kuna ma olen nii öelnud, siis ma tavaliselt teen kõik asjad ära ka, mis ma ütlen, et aga ma vaikselt kogun materjali, et siin läheb nagu aega. Ma arvan, et ma pean oma vanade sõpradega paar sellised saunakad tegema sauna õhtud. Kui see on sellised hea meenutamise hetk, et nagu kõiki seiku nagu ei tule võib-olla endal kohe meelde enne mingid lahedamaid asju. Et noh, selgi on see, et kui nagu mingi eriti raju või reits asi oli, et noh, et siis noh, ma olengi viimane, kes seda mäletada saab. Jah. Siis tuleb usaldada, et sõpru lihtsalt ütled, et kas midagi veel juhtus? Ja siis sa ammustasid kivist koeral pea otsast ära, et mõtlen, et seda pole olnud. Seda ma usun. No juba mõtlen. Tegelikult, kus juures meie toimetaja küsis ka tegelikult sinu bändi kaaslastelt või kellelt sa oled nagu teadnud? Sa oleks võinud minu numbri anda talle, tahaks minu kest küsida. Tal on su number. Seda küll. Ta küsis meie toimete, küsis siis tema bändikaaslastelt ja teistelt inimest, kellega Tanel on siis tihedamalt koos olnud. Kuule, et vitsid räägi Tanelist natuke vaata. Siis nad olid, ta on sõge mees. Kõik. Mitte midagi muud. Ta on hull mees. Kõik. Ja ei tulnudki sealt vastus. Ma mingi aitäh teile. Super. Ma olen kokku leppinud niimoodi, et nagu ma saadan nagu iga paari kuu tagant väikse memo kõikidele inimestele, kellega ma olen kokku puutunud, et kui keegi minu kohta midagi küsib, öelge lihtsalt sõge mees. Aga sellega on nagu palju asju öeldud, vaata. Ta on sõge mees. Sõge mees. See mees on teinud sõgedad asju, on olnud sõgedad ajad, midagi ole teha. Jaa, aga vaat selle juures, kõige juures peab nagu jääma selles mõttes nagu heaks inimeseks, et see on oluline, et kui sa teed, siis sa nagu tunnistad ka oma vigu ja üritad oma vigadest õppida ja kui sa teed pulli, siis nii, et keegi haiget ei saa, see on kõige olulisem asi. Et ise, suure tõenäosusega ikkagi pead mingi aja nagu kuski kivi all rõdutama vaata, et nagu see häbi välja läheks, natukene lahtuks.
et aga üldiselt on jah, minu, ma arvan, et kõige, ma pean kõige olulisemaks seda, et pulli tegemise käigus keegi nagu ei kannataks, noh. Aha, lõpuks, et keegi ikka saab mingisuguse šokki või noh, et olgu siis ma ei tea hotelli koristaja, kes lõpuks sinna tuppa satub, keegi saab ikka aga kes sükkest asja on olnud? Olete sodiks peesud no, mingi hotelli toa ka või? Koristaja tuleb ja siis no, on vaatame, täiesti peris meil on juhtunud, kes tuli väga huvitavad asju, me jah korra näiteks tegime sükse pulli, et ühele sõbral, et hotellis et me soovitasime, ütlesime talle, et kuule, et sa oled üksi toas, et õhtul tegin nii-öelda vingmänne, et sa oled üksi toas, et siis mõtlesin, mingid loilakad väiksed kaks voodit on siin vaata, et mine küsi endale suure voodiga tuba. Et noh, et see on õhtul tuled, et sul on kohe nagu laher. Siis ta läks seda retseptsioonist, läks hotellis läks siis nagu küsima, enne, seda, et tahaks suurt voodit endale. Siis me samal ajal lihtsalt panime, võtsime need kahe väikse voodi, need tiivani või need voodikatted nagu panime need lihtsalt risti üle voodistuvad. Siis me ütlesime, et kuule, et juba siin on juba hea teenindus, et samal hetkel me kuulsime, sa rääksid juba toodigi suur voodi. Tüüp ronis kapi otsa, hüppas täpselt kahe voodi vahel vastu maad nagu. Oi, võtsin lihtsalt hüppa ka voodi peale vaata. Siis, no, miks ta kapi otsa ronis, ma ei tea. See oli päris valus mats. Lihtsalt kahe voodi vahele. Lihtsalt mõte loogiliselt, et kus päriselt nagu siuke, ma ei tea, 1.80 meetrit korda 2 meetrit voodi tuuakse sulle tuppa mingi minutiga, kus kuradi kohast. Nagu. Et no, äärmise ilul vaatakse tuba välja. Maagiliselt toodi lambist, noh, saad aru. Et noh, loomulikult seal kuigi noh, käsi südamel ja mu praegused bändipoisid võivad ka öelda, et minu jaoks on kord on väga oluline, et pärast midagi nagu mingi tullu läbu maha jääks. Et ka backstage'is nagu ma käin lõpuks ise ja korjan mingi pudeli korgid kokku. Et mind lihtsalt jääb see nagu ennast häirima. Et see on siuke elementaarne, et ma kodus ju ei jäta seda vedelema laua peale. Või noh, mingid süksid tühised asjad. Aga noh, eks see sõltus muidugi sellest staadiumist. No, et ühel hetkel... No, Kui sind koristatakse ära vaata, sina oled see kõige suurem asi, mis on vaja prügi küpri peale saada ja bändi bussi vaata, et no, siis ei ole mõtet pudelikorkilist rääkida. Meil on vaja siin kõneti evakueerida. Koristajad tassivad Tanelit lihtsalt. Bändi kaas lihtsalt peavad. Tanel, me surfasime siis ikkagist sinu Instagramis ka, vaatsime, mis su see engagement. Ma kerisin täitsa alla sinna. Sõbrad, see oli nagu ikkagist päris hea content. Ma näiteks teile hea meelega. Sinu esimene pilt. Tätti, kes sõnna? Pada enda oja back in business. Nagu Oktober 26-2012. Lahe. Tana, teil on siuke mängis. Sa näed neid piksleid ka lihtsalt, see on nii sikk kvaliteet. ma arvan, et need on need esimesed Insta-filtrid. Sõbrad, siin läheb edasi ka veel, vaadake. No. Siin on. See on kärbes. Tattoo work. Ei, see on mu enda joonistatud salpretile kärbes. see on Instagrami materjal. Vana materi pealgeri tattoo work oli lihtsalt. Siin ei ole mitte midagi, no. Siin ei ole, jah. Aga see, ma võin öelda kohe, et ma vaatan kuupäeva järgi, et oleme selle noormehega Kaunases. Mis te tegite selle? Kaunase linna orkestri big bandiga proovis. Proovi. Tegime Frank Sinatra kava, mida me esitasime Eestis kontsertimajades. Aga ma mäletan seda käimist väga hästi. Nii. On sul midagi põnevalt rääkida sellest, või? Kas või sellest õhtust näiteks? Sest tegelikult? Sellest õhtust on ikka. Ma tegin selle õhtul oma kolmanda Instagrami postituse. Me lihtsalt vaatasime, tahaksime teada, mis see backstory on. Ja ei, tegelikult me tahtsimegi sinna segmenti minna, kus me vaatame lihtsalt selle algusaegades need pildid ära. Tanel, siin on juba kommentaarid. Selline pilt. Siin on veel siis siilist pilt. 2012 jällegi. Sel aal, kui lapsed näevad und ja minu tööpäev läbi saab, käib ajas vilgas elu. Kes saab aru, see saab aru. Mida ma vilka elu all. Wow. Aga mis te arvate, mis ei see on? Ma arvan, et sul oli mingi oppe. No aga kus kohas mul olid? No more Mr. Robocop. Neli gruvi. Mis sa tegid nüüd? Kukkus kuskil. Ma võin öelda, et see ei olnud alagi aas kuskil. Ei olnud või? Ei olnud. Ootage, siis mingi... Mida sa tegid? Õlg või?
Rangluu. Rangluu. Ja mida sa tegid? See oli ilmselt pärast mingisugust hotellipidu. Saaremaal juhtus. Iumaal mul ei ole kunagi juhtunud ühtegi halb asja. Ja see ei olnud ka halb üldse. No ma lihtsalt ütlesin kõige suuremale tiibile, et wow, wow, kuule, maadelda tahad. Ja siis, ta maadles suga. Ja siis maadlesin, ma tõstin, ma tõstin teda nagu... Ma tahtsin teda vist üle visata nagu. Uh-huh. Ja ma sain ta nagu maast lahti jalgadega, aga ta oli tõesti minust mingi paar kord, noh, natuke suurem. Ma olen ikka ka oluliselt suurem. Ja ma päris, no see oli natuke ägune ka. Aga ühesõnaga, ma sain ta üles ja siis ma kukkusin niimoodi, et ma kukkusin pikaali niimoodi, et jäin talle alla nagu. Ja siis mul rangluu läks puruks. Ja läksid otsa haiglasse? Ei, siis ma palusin seal koha peal olevat mingit kuttidel, et kuulge, et mul vist käsi läks õlast välja, tõmmake paika. Tõmmati paika ära? Teete veel ulemas? Seal ei olnud midagi tõmmata, mul oli rangluu puruks. Seal tuli mingi üle põllu vist mingi arst elas seal, kes kuulis seda seag isa, vaata, et kus te kätt tõmmati paika. Siis tuli siin, et lollid, mida te teete? Inimesel on rangluu puruks, te tõmmate kätt paika. Mõtled reis, siuksel pildil, siuke backstory. Ja see ongi no more Mr. Robocop. Ja samal sellises vara hommikul ja samal õhtul oli mul siis Kesk-Eestis kuskil või Lõuna-Eestis oli mul esineminne ja siis kuna mul rangluu oli katki, gitarri vimpeksid üle jooksma, siis ma ei saanud gitarri mängida ja ma ei saanud seda kätt üldse liigutada põhimõtteliselt, mul lahasega. Ja siis pärast tuli kommentaar, et siis ma mäletan, et bändi mehed Tomi Rahu laits mul särgina esinemisriided nagu selga panna vaata. Et ma kidra ei mänginud, aga lihtsalt noh, laulda sain enne. Keikat ühtegi ei tohtinud ära jätta, see oli nagu reegel. Et midagi ära ei jää kunagi üle laipada põhimõtteliselt. Ja siis pärast tuli, saime tagasi, et Padar oli nii täis, et ei suutnud endale ise särkigi selga panna. Wow. Käsi oli otsalt nii täis, mis on selline. Ja siis ma järgmisel hommikul läksin põhimõtteliselt Pärnus kohe opile nagu, et siis pandin, et siis sul oli ka tegelikult ju just üks no mitte sarnane stoori, aga ühesõnaga sa olid seotud ühe sõbra väikse vigastusega, ehk siis ranne vigastusega veits. See ranno ikka päänas endale ära, ühesõnaga me olime peol kuskil. Ja siis oli juba mingisugune... Ma olin nii täis, ma ei mõneta vist mitte midagi. Ma räägin, miks te minu käest küsite, mis juhtus? Täpselt, no täpselt sama asja. See oli kihl vedu, mille sa kaotasid. Aga ühesõnaga, me olime peal. Ja siis meil üks see samane Fred siis ütleb, kas keegi tahab siis sõbraga kätt suruda. Ja siis Robin muidugi on juba jooki täis, härga täis. Ja Ranno, meie tugev sõber... Tema tuleb temaga kätt suruma. Siis Fred on mingi, et kuule, et paneme raha ka vajale. Ehk siis nemad olid nagu pimbid. Ranno ja siis teine sõber, need pidid nagu kätt suruma. Ja siis Robin ja Fred olid pimbid. Ja siis nad seal hakkasid vaidlema oma ajale. Paneme raha ka vajale. No paneme, et Ranno teeb nagu nii ära. Robin on ärga täis. Ja siis sa olid, mis ta lõpuks lepisid? No, 40 euri. Ma võitsin 40 euri. Et paneme 40 euri vahele. Ma olen kindel, et kuna Ranno on maapois, tugeva käega pois. Aga ma teadsin, et see teine vend on väga hea nagu. Ja, igal peol, aga... selle venna põhi, see asja, kuidas see vend naisi saab, on see, et kuule teha hästi, ma kätt suruda või. aga ma teadsin, et Ranno on ka tugev nagu. Ja, aga... Ma ütlesin, et vaid 40 euri. Ja, aga see, teise venna puhul on ka see, et sa vaatad, et ta oli veits ka juba joonud, ta oli siuke veits, priilid oli tees, siuke veits nagu, ei ütleks, et ta oleks nagu väga tugev või. Ja siis sa langisid peidi ohvriks, siis Fred minust ütles sulle ka veel, et tavai, et kui Ranno võidab, siis ma annan 80 euri. Ja siis Robin oli, tavai. Teeme ära. Ja mehed läksid kohe sinna, hakkasid suruma. Minu mehe, kelle peale ma olin panustanud, käsi kes nemad. Ja siis Robin mõi, ei, see on cheat. Mehed on mingi, okei, teeme uuesti. Ja siis teevad teist korda. Ja siis jälle Ranno käsi. ma läksin nii närvi, see kõik, et see on 40 eurot. Aga saad aru, et ta nagu... Ta reaalselt, sest tal on siia maandi see käsi valus nagu. Ta käime jõukest, ta mingi, turva see Robin raisk. Ranno ikka valusena. Täs sulle. No 40 euri, Ranno, ma läksin selle olukorra peale nii vihaseks. Ma vihkan kaotamist kõige rohkem. Ma 40 euri, ma võtsin selle panga äppi, maksin kohe ära. Ainsid peksa ka talle pärast. Ta on liiga suur. Kõigile peksa. See on ka siukest sarnane story, kus sa siis läksid venaga maadlema, kes on sinust suurem. No. Väiksematega pole pointi, see ei ole välja kutse. No, see on ka siis oli siin, siin on 2015 järgmine pilt Bond. Mis siis selle kolme aastal, kus sa kadusid? See tegid kolme aastal. 2015 on see pilt.
Oota, aga need esimesed kolm on järjest pandud, ei ole? Need 2012 on siis november. Nii. Ja kõik on suht järjest, jah? Järjestik, jah. Mis sa tegid kolm aastat? Kus olid ta neil kolm aastat? Orgutis. DM-isid taistas endale. Vaata, sul on ilusad lilled kõrvad. Ma ei tea. Ma arvan, et ma toimetasin Facebookis. See Insta oli tol hetkel nagu... Engagement on nii hea. Ma lihtsalt ei jõudnud tegeleda kõigega. Nagu, mõtlesin, et nagu... No, ma ei saanud aru, see oli see aeg, kui inimesed panid reaalselt toidupilti igapäev üles. Ja ma lihtsalt ei käinud seal Instagramis, sest see oli lihtsalt kohutav. Iga päev, no, kolm korda päevas nagu mingisugune 100 tuttavat. See on siis mingi, et see on mingis 900 toidupilti päeva jooksul. Nüüd see on jäätist marjadega, väikse šokolaadiga, suuriga ja siis on paneeritud küledi, siis mingi, ma ei tea, mis küledi... Siia kalaris. Ma ei saa tegelikult siia maris sellest asjast aru, aga... Selle toidu postitamisest on nii lahti. See on õnneks on ära vajunud, et seda enam ei ole. Nagu, see oli massiline lihtsalt nagu... See on vist rohkem naiste teema ka. Ei ole, kõik panid seda. Absoluutselt kõik. Sa olid ka üks nendest. Ei. Sellepärast ta läksin kolmeks saates minema. Ma vist ühe korral olen teinud mingi asja, aga see oli ka vist mingi koostöö raames ja siis ma panin mingi toidupildi ja ma sain mingi 100 inimest kirjutas mulle. Mingi saadsid linke, et kus on õpetus, kus toitupildis on täiesti perises. Vabandust. Aga see on täiesti vaba nagu. Mis mõttes nagu, ma tahtsingi, et see toit näeks sõike lärakas välja, nagu ta päriselt on. Ja ta maitseb mulle sellisena, et see ei ole mitte silmadega sööminu, et seal detailid, maitse, nüansid, need on kõige olusem. Aga lihtsalt, et sa saad kohe nagu no niimoodi märja sõikse kaks nädalat pesemata põranda kaltsuga üle kõrvade vaadnud. Tanel, aga me leidsime tegelikult veel paar pilti, millest me tegelikult tahakski segmendi teha, et palun selleta lahti. Vaata, ma näen, sai sõna selgeks. Mis? Nii. Aga EBS ei mängi välja ikka tälle. Vau. Ma näitan sulle ette või? Lähen järgavasta kooli lihtsalt. Aga ühesõnaga, me tahaks sinu Instagrami pildile väikse seletust. Miks see pilt on sul feedil? Mis selle backstory on? Miks sul... Ma tegin lihtsalt mega avastuse. Lihtsalt nüüd on kaks tilt. See on Tanel Padari Instagrami kontol. Miley Reps ja Lois Griffin. Ja siis on pealkirjaks Lois Reps ja Miley Griffin. Hashtag presidendi valimis. No mis sul läbi käis siis pääset? Tavaja, ma panen nüüd selle. See oli presidendi valimiste see debatt oli vist. Aha. Mingi asi. Ja. Aga lihtsalt mul oli kogu aeg, ma olin mõelnud aastat, et Miley Reps meenutab mulle kedagi. Aga kuna ma Family Guy fan olin ka enne tohutu. Aha, me samuti meie. Jaa, no siis, aga seda ma vaatsin ka kuidagi alati niimoodi veits. Kurat, see Mailis või? Ma vaatsin ämaras. Ma kogu aeg mõtlesin, kelle nägu see Mailis reps on. Mul ei tule meelde. Siis kui mul tuli, ma pidin kohe. Aga see on sinu meem siis või? Jah. Sa ise tegid selle? Mina tegin, jah. Wow. Kule, vahene Mailis on saanud nagu igast kohast täie rõuaga viimase aasta jooksul. Kas saad aru? Ja siis saab 2016 aastat Tanelilt ka. Ja kas saad aru, ma ei suuda, nagu, mul on väga meeldiv, üks mu lemmik saateid. Ma ei suuda enam Lois Griffinit nagu samamoodi vaadata. Ma olen see Mailis Reps. Ja ma ei tean seda varem. Nagu. Ei, järjaselt. Ma ei pannud pilti kogu. Aitäh sulle, Tanel, järjaselt. Ja, ainult selle vaega, et Lewis Griffin ei jookse kohvi masinaga. Neid meie on tehtud kõik päris palju. No vaatame, siin on veel üks pilt. Selline pilt siis. November 16, 2015. Walk... What do you say? What do you say? Lihtsalt ma... Mis siin toimus? Mis... See, no võt, te olete nii noored, ei tea seda, aga lihtsalt... Ma soovitaks sul panna YouTube Pantera, siuke bänd ja siis lugu Walk. Aha. Siis sa saad aru, mida okay. Ma mõtsin. Aga mis seal pildil, kus sa pildistasid, mis sa tegid? Sa olid mingis, olid sõbraga koos mingi, kuule vitsi tegi kiire klõpsu. Millega? Kuredi isegi selle endli kepiga ei saaks niimoodi pilti teha ju. Ma ei saanud ise teha seda pilti ju. Kes tegi? Keegi on kaaperdanud mu konto ja selle eelmisega tegelikult ka, kui nüüd järele mõelda. Mina ei ole seda teinud. Andrei, kui siuke... Saate aru, et te olete kuredi kuldusikad suus sündinud enne siin oma sotsiaalmeediaga. Mina olen pidanud algusest peale ise tegema.
Andrei, sa lähed... Ma olen kõik ämbrit pidanud ise ära kolistama. Mis arvad, et ma olen uhke? Aga näed, nii uhke olen, et raisk ma ei kustuta ära. Jaa, sa jätad kõik alas. Tegelikult see on aus. See on nagu mälestus meid, mis sa tegid. Päris, meil on ikkagi vaata suht paljad ikkagi. Mul on vaja perfektset feed, sa kustud kõik sita ära, mis sa nagu varem teinud oled. Aga Tanelil on pohtu. Tanelil on nii pohtu. Tanelil jätub kõik alles. No ja siis lõpetuseks lihtsalt selline pilt, kus sa siis kenkaga istud siin, klapid peas, midagi on raudselt toimus. Mis siis toimus? Mees! Siuke lugu. Aha. Laula veel. Mis see äkki meil tuleb meelda siis? Me lihtsalt tegime ühe loo koos Sanni plaadile, viimasele plaadile. Okei. Ja mees oli selle nimi, kui ma eksi. Kui ma eksi. Kas on kellegi stuudios siis või kellegi kodus? Jah, stuudios tehti, me kirjutasime sõnu seal koha peal lihtsalt. Kenka tegi oma räppi osad ja siis mina tegin nii-öelda need refrääni tekstid, kirjutasin. No näed, sest... Et väga lahe lugu, soovitan kuulata jälle mees. Sõbrad on asjaga, ma läheb seda kuulanud, ei kuulnud. Aga... Sõbrad, reaalt, mingi polnud Taneli Insta konto peale, see on nagu... See on midagi. Ma panen selle kinni. Teed private'iks see. Ja mul on nii, kui mul läheb engagement, läheb punasest ära, siis ma panen kinni. Sa tõrjus, pärast seda episoodi. Ma ei taha liiga populaarne olla. Mul oleks mingi, et praegu mul on mingi 56 000 inimest, mingi jälgib see, või vabandust sõpra. Kõik on su sõbra teha. Sõpra, jah. Et ma neist 48 000 nime pidi. Teist tunnen nägu pidi. No, aga üldiselt, jah. Et otsin praegu kohta, et kus sõukest sünnipäevaseks pidad, et kõik kohale kutsud. Läbirääkimised käivad ka mitme joogitootjaga sponsorus osas. Ma olen sõike tunne, et pärast seda episoodi on see mingi engagement rate on lihtsalt nagu... Meem. See on lihtsalt mingi uus. Joo mees, mis või engagement rate on. See lihtsalt Brigitte teadmiseks, et sõikust asja, ei ole võtled küsida väga, kõdaks ei koiti. What do you say? Ei koiti, midagi ole teha. Aga kuule, räägime natuke muusikast ka. Mis sul siis, sul on siin paljud ette eitnud, sa oled hakkanud tegema softi muissina. Aga mina olen... Mina olen sinuga tegelikult, ma saan aru võibolla, miks nagu selline muutus on, sest tegelikult sa artistina ka ju tahad ikkagi uusi asju avastada, uusi asju teha. Nii et Robin ongi ka sulle siin puid pannud, et kurrat, räämme soft on ikka. Siis mina olen siin kaitsnud raisk. Mitte, et mina ei ole selline asju öelnud. Ja vaata, see on täpselt see, kui ta tuli EBS-i tundi ja ta hakkas mähkima. Vaata, ei ulata su näo, võid rääkida küll. Ühel hetkel läheb see kaamera kinni, siis ma loodan... Ärge pange. Ma loodan, et sul on... Mis sa mängisid võrkpalli? Seal ei ole väga mäledid elad ju. Ma käin boksimas käinud. Kuu aeg on käinud. No jah, aga... Ära nüpelda mind nagu Ken Saab. Sa ei pea mind nii tugevalt näha. Sa kardad juba. No tegelikult on see, et mis siis sul plaanid muusikaga on? Et sul oli, nüüd on sul päris tihedalt siin igasugused sinkud tulnud. Mis edasi saab? No... Kuhu suund on? See on just, mulle alati meeldib see, et kui sul on just tulnud iluti nagu mitu lugu järjest, et siis küsitakse, millel järgmine tuleb, et siis nagu saad aru, et okei, need olid vist sitad. See on põhiküsimus, millal uus video tuleb, et täpselt samamoodi. Ei, no reaalselt, meil küsitakse nagu, me paneme mingi video üles. Ja millal uus video tuleb. Millal uus, video ajal küsitakse, millal uus video. Aga see on huvitav, mul on ka mitmed podcastidega on nii, et sa tead, et umbes mingisugusel esmaspäeval või teisipäeval nagu tuleb, on ja iga nädalaselt. See nagu igaks juhuks vaatad juba pühapäeval, et nagu juba saaks nagu kuulda vaata. No eriti kui sa tead ka, et mis külalised on võib siganes. Aga üldiselt musa mõttes on, tahaks kuidagi sellest nii-öelda stuudiomuusiku sellest nii-öelda vaibist lahti saada. Mul ei ole seda kunagi meeldinud nagu see mõte, et sa oled nagu stuudiomuusik. Aga sest, Mis see tähendab? See tähendab seda lihtsalt, et sa nagu käid ja salvestad, aga sa neid lugusid esitada reaalselt ei saa vaata. Okay. Et nagu tahaks rohkem esineda. Et tahaks seda vaibi nagu tagasi saada. Seda, tahaks neid lugusid publiku peal katsetada. Mitte nagu, ma ei tea, et sul tuleb lugu välja. Et mul on mitme looga olnud nüüd see viimase kahe aasta jooksul, et täpselt lugu tuleb välja järgmine päev on lockdown. Ja siis ongi, et see lugu elab kuskil
interneti avaruses on ja, aga noh, üldiselt ma võibolla ei ole sellest ka väga hea, et nagu inimestel nagu, et seda interneti ukse taha viia vaata. No Instagramist on näha. Ja. No võt, kus tuli poiss. Nälja mees on. Ja. Ikki. Tõsene, kui sa tahad nagu rohkem kirjutada, rohkem esineda, aga ongi... Ja, aga mussi teha üldisemalt ka, et mulle tegelikult no, igasugune... Ma tegin aasta, praktiselt võib öelda varsti aasta kümneid, nagu kirjutasin üksi mussi või siis nagu äärmisel juhul kellegagi nagu koos, et keegi kirjutas teksti on ja... Või vahel arva keegi kirjutas meloodi, kirjutasin ise teksti või... Et aga ma olen nagu viimas, et miks mul just see vahepealset perioodi vaja oli, mul oli vaja sellest nagu lahti saada, sellest tambist nagu, et mul on nagu, ma ei tea, see oli nagu kinnis idee või nagu mingi mõte, ma pean nagu ise kirjutama ja ise esitama, et ma ei suutnud ka teistele nagu väga lugusid kirjutada, sest ma... Sest et mulle tundus, et toimus on natuke liiga keeruline või et nagu, või ma ei tea, äkki liiga lihtne ei sobi või noh, kuidagi põdesid nagu. Hakkasid üle mõtlema. Üle mõtlema, jah. Et aga praegu nüüd on viimased, ma arvan, et siin 4 või 5 aastat, tegelikult päris paljud inimestega koos teinud enne kollabi ja koos kirjutanud mussi ja koos produtseerinud, et see tegelikult on nagu üli arendav olnud, et noh, see sõike... et see siuke loominguline vabadus on tekkinud enne ja seda nagu tahakski nagu katsetada enne. See ongi võib-olla see, mida te peate siin softiks enne, aga tegelikuses noh, ma leian, et tehnilises mõttes ja minu enda isiklikus nii-öelda muusika kirjutamise arengu mõttes nagu need lood on nagu oluliselt, ma pean need lugusid oluliselt paremaks võib-olla kui mingid lugusid Sanni ajal enne. Et nad on lihtsalt oma nii-öelda selle... songwritingu mõttes nagu on nendes lugudes minu jaoks nagu palju enamat nagu, et aga noh, see ongi täpselt maitse asi, enne. See ei tähenda, et mul on alati meil kõrvalüppeid teha, enne, muusikalis mõttes ja teen seda ka kindlasti edaspidi, et noh, et samamoodi nagu see, ma ei ole selle bluesi juures kuskile kadunud, enne, et ma aegalt jälle saame kokku sõpradega, teeme bändi ja salvestame mõne loo ja anname kontserte ka, aga üldiselt nagu see siuke stiilide ülene siuke laveerimine mulle nagu pigem meeldib, et see on ma arvan, et lahe. No, see on arengulises mõttes on lahe, et no, ma ei jää kinni sellesse, ma ei tea, 99. aasta Tanel Padarisse vaata, et kõik õudsad tahavad siin sellisena näha, no, et siis no, et ma ei käi ringi, et mul söön roosat nätsu ja teen mulli ja mul on lõhkised teksad jalas. Ja ma ikka särk, mida mu võibolla keha ei enam välja ei kanna vaata. Ei tea, sa oled mõttes ikkagi vormis endiselt. Aga ma ei tea... mina ei ole muusik inimene absoluutselt ja kuna teie mõlemad olete muusikaga seotud... Kus see paistab välja? Sa ütled, et ta ei ole muusik või? Sa vaatad tal otsa, see mees ei ole muusik või? See mees küll muusik ei ole. Nii nagu me ühte lugu siin pulli pärast salvestasime. Saad aru, ma ei ole... Ma tõesti, see on üks asi, mida ma kahetsen tõesti nagu, et ma ei salvestan seda hetke, kui Robin esimest korda mikrofoni ees nagu hoidis käes seda ja nagu laulis sinna. Jesus fucking Christ. See oli kõige naljakam asi. Ta oli mingi sõike veits nagu semi räpi osa. Ja sa tõrvad hakkas nagu mingit luuletust lugema. Ja siis ma olen lihtsalt, ta nagu panin rektale käima. Vaata, kui sa tuled siia, siis on minul tore olla. Kui on sinul tore olla, siis ma vaatan sind. Ei, no täpselt nii oli. Reaalselt ma nagu täpselt nii oli. Ja siis ma lihtsalt hakkas niimoodi rääkima. Ja siis ma lihtsalt läksin natuke sinna tema selja taha kaugemale. Ma lihtsalt mingi... Holy fuck, palun ära naera, sest see nagu temast tekitab veits ebakindlust ka. Ma olen lihtsalt saanud. Ja siis meil oli veel üks sõbranna oli stuudis. Tema see nüüdki, oli seal kõrval. Ja siis Robin istus temast siin. Ja siis Robin hakkas rappima, ta mingi, läheb reaalselt laua alla niimoodi. Ja siis ma vaatan, reaalselt nagu naerad. Juhade seal on ju. Ja siis ta nagu teeskles, et on telefonis tegelikult ta oli fucking naerukates, saad aru. See oli kõige naljakam. See oli väga nähti. Aga mis sai siis? Aga lõpuks... Päris aus oli tegelikult. Ma lasen pärast, et on päris aus.
aga tegelikult mul oli küsimus, inimesed, kes ei ole muusikaga seotud, teil on sama küsimus, mis mul. Lõpuks ma panin lihtsalt autotune. Tegi selle aitse ära. Mitte muusik inimesed äkki siin selles mõttes nüüd samastuvad minuga, et Tanel, kui tähtis on see, et artistile, et sa oled ise nagu alguses peale nagu loo valmis kirjutanud, kui see, et sa oled nagu sõnad, meloodia, kõik ise teinud, aga võrreldes sellega näiteks, et mulle kirjutab keegi teine sõnad või meloodia. See sõltub nii inimtüpaasist, ma arvan, et kui sus seda nii-öelda enesekindlust ei ole, et ise kirjutada enne. Või noh, siis paljud ei prooviga enne, tunnevad, et ei, mis nüüd mina vaad. Et neid artiste on meil ju Eestis ja tegelikult maailmas ka ju, ma ei tea, A-kategoorias artisti, kes pole ühtegi lugu kunagi kirjutanud, enne, aga esitavad neid täiesti fantastiliselt ja noh, ainu omaselt, enne, et mitte keegi teine ei suudaks neid lugusid samamoodi esitada. Tegelikult see ei ole nagu, ma arvan, et see ei ole oluline, see on suur pluss, enne, et sa suudad nii-öelda ennast loominguliselt väljendada. Vastasel juhul oled sa just kui nagu näitleja, kes nii-öelda etendab mingit tükki enne. Uh-huh. Et see muusika ja siis tekstide kirjutamine, see tegelikult nagu annab sulle võimaluse nagu mingit päris palju asju nagu päris suur auditooriumis välja öelda, kui sa tahad enne. Et see tegelikult on, et kui siin, noh, öelda on ju ütlus ka, et kui siin korran laulu sisse pandud, et ega sealt enam välja ei saa. Et selles mõttes, noh, ma küll julgustaks kõiki nagu proovima enne. Et seal pole hullu midagi, et noh, ma mäletan väga hästi, kuidas mina oma mingit esimesi demosid mängisin ette ja noh, mitte mingi väga kefale meel, et Jaak Joolale enne, siis ta ei öelnud, et nagu, et noh, oh, väga lahedad lood nagu. Kas? mul oli niimoodi, et nagu mõtlesin nagu, kas sa teed praegu nalja või ma tulen kallale või? Et nagu päriselt nagu, mis ma nagu... Ma nagu päris, et võtsin julguse kokku, et mängin sulle selle demo praegu siin ja siis sa ütled, et pole suurem asi või. Et noh, et päris nii ei öelnud, aga noh, tekis kohe nagu see, et mingi dialoog, et kuidas võiks ja kuidas ei peaks ja noh, nii edasi. Kuidas saaks paremini. Aga ikka, jah, no aga ikka vaata, et sa oled nagu nii õrna seas ja tegelikult nagu, noh, see niigi põed seda enne ja see, kui sa midagi oled kirjutanud ise, et siis noh, ma ei tea, mina küll läbenesin alguses. See oli minu jaoks kõva kokkuvõtmine, et üldse kellelegi mingit enda lugu nagu esitada. Et see tegelikult nagu tõmmab ünni jahedeks. Et no, siit võibolla soovits, et võibolla siis, no, et võibolla ei peaks mingitele lõpupostidele kohe hakkama need esitama. Et võibolla no, proovida ema peal ja veel parem väikse õe või venna peal proovida, et kas töötab lugu ja siis no, kui neile nagu meeldib, on siis noh, suure tõenäosega siis võiks minna mingisuguse inimese juurde, kes suudab tuvastada, kas see viisi pead enne. Mm-hmm. Et noh, kas see loos on üldse mingi loogika või mingi üles ehitus enne. Et kas see on nagu, kas seda on võimalik just kui nagu täpselt samamoodi korrata ka. Et see on teine mure enne. No näiteks minu puhul ei olnud. No vaata, kui inimene ei pea viisi enne, siis ta tegelikult ta omast arust laulab sama meloodiat iga kordega tegelikult iga kord erinev. Ei tähtsad sulle, Tanel. Ma ei mõelnud siin. Ma lihtsalt olen selline, ma ei oska üldse absoluutselt. Ma ei tohi öelda seda, vaat see on see affirmation, et mul, kui ma praegu ütlen, ma tahaks kuulda, kuidas sa laulad sinu nii, et olles sina vaata, siis ma tegelikult taha. See on lihtsalt viisakusest vaata. Ja äkki see juutub, et ma seda ei sooviks. Aga see on huvitav. Tegelikult ei ole mõelnud selle peale, et nagu, et mis moodi nad tajuvad nagu muusikat üldse. Või et nagu, et kui sa laulad, noh, mingit meloodiat enne, võibolla mina ka arvan, et ma laulan mingit meloodiat ja tegelikult see kõlab hoopis teist moodi. Ma ei tea, see on selles mõttes hästi huvitav. Tegelikult on see, et vaata. Kuidas me nagu erinevalt tajume tegelikult neid helikõrguseid enne. Et sa siis nähtavasti arvad, et sa oled seal, aga tegelikult sa võid olla kus üks kõik. Näiteks Tanel, mul oli tüdruksõber, kes on Eestis laulja. Ma arvan, et sa teatad selles mõttes ka. Wow. Et me tegime nagu mingil määral neid teste. Tema näitas mulle ette. Ta isegi teemast välja praegu. Mis teiste te tegite siis? Nagu heli noote vaata. Tänasel päeval vaata siin viimased paar aastat on kõvasti testitud. Jammisime ja siis proovisime nagu tema tegi ette mingisuguse noodi, mina pidin seda sama asja tegema, aga ma kuulen hoopis teist moodi need asja, ma ei saa pihta nendele asjadele lihtsalt. Aga see on okei,
No. No sellepärast vaat sõber, sa oledki, mina võtan sind kui inimest, kes ei ole muusik, aga tegelikult see on hea, minu arust on hea. Sest vaata, kui siuke vend istub sul stuudios näiteks, on ju, ma olen mingi sõber, on ju, sul, sa teed mingid musse ja midagi oht, sa on räme hea, sa arvad, et see on räme hea. Siis tuleb mingi siuke vend, kes on tegelikult average raadiokuulajana. Ja ta on mingi, kuule, et see on räme pask, üldse ei keri, mis toimub, midagi on täiesti off. Ja siis võibolla on see, et kurrat, et tegelikult see ongi paskna. Sa peaksid ikka su tüpikal raadiokuulajad kuulama. Mm-hmm. Sest et nemad on need, kes seda tarvitavad ja kui Robin juba niimoodi arvas, siis on... Ma just ütlen, mul on mingit sellest vaist raadio selle asjade peale. Mm-hmm. Ja ma saan aru, kas kohe kerib või ei kerina. See on aus. Ja ma mõtlen, et Sky Plus, My Hits, nad on need kommerts, need see, mida kõik kuulevad ja nii on. Siin on küsimus ongi selles, et kelle või mille jaoks sa teed seda. Täpselt. Et, kas sa tahad raadiosse? Jah, et kas sa kirjutad sellele average conversion dressi plusis poisile või... Ja sa kirjutad ikka inimestele, kes saavad muusikast aru. Kellel on pikad jalad ja lühiksed püksid ja kroonika lavale. Kuule, siin on... Siin, sõbrad, on ka kõrva taha, no. Ka meelda, no. Ma jätsin meelda. mul on see mälupilt. No, näita siis mind, kuidas ma olin seal. Kuidas ma luusisin seal. Laskume sinna tagasi. Kuidas ma luusisin seal. Niimoodi. Olin ma niimoodi. Nii toorelt. Ja see oli, mis ma räägin, see oli nii toorelt, see pärast ma pidin ütlema, kui on moon meel. Nästi, no. Ühesõn, mis me siis selle aasta jooksul sult näeme muusikas? Album tuleb või tuleb või kuidas sul on? Sony on mingi, et mine nüüd tee album ära, no. Mingid plaanid on ja, aga otseselt albumi jutu mulle väga meeldida ei meeldi rääkida. Pigem võib-olla EP-st äkki. Ehk siis nagu mini-album. Sõbrad, väga tore, et inimesed panevad tähele, et siin on ka mitte musik inimesi. EP koos on mitmest 3-4-5 laulus siis? Noh, ma ei tea, 5-6, jah. Ma arvan, et oleks nagu siuke... No, üldiselt olen seda meelt, et nii-öelda vanakooli albumeid teha, ma ei tea, 10 või 12 looga või ma meenutan siin, et sai ka tehtud mingi 15 ja 16 looga albumeid, et seal kipub olema seda nii-öelda täite materjali ikkagi mingil hetkel päris oma jagu enne, et sa just kui nagu määrid pähe inimestele mingisuguse... kombo paketi ja ka neile võibolla tegelikult meeldib seda üks lugu on, et siis selles mõttes ma arvan, et on päris lahe, et meil on olemas voogedastus platformid, kus sa saad oma playlist ise panna ja kuulata, ma ei tea, erinevaid artiste aga noh, samas see nii-öelda albumi kuulamisromantika vinüülina on näiteks või ma ei tea, minu pärast ka CD või kassett et noh, see ümbris ja see ma olen selles mõttes ka vanakooli mees, et mulle meeldib käes hoida midagi, et noh, see telefon mu käes, et see, noh, see ei tee seda sama välja, et noh, siis ma taks ikkagi sealt kilesest välja võtta ja päriselt nagu kuulata mussi, just nimelt nagu päriselt kuulata, mitte nii, et ta on käib kuskil taustalt, et ma lasen telefonist, ma ei tea, Spotifyst läbi Bluetoothi endale, ma ei tea, GVL-i kõlli ja siis hakkan, ma ei tea, süüa tegema ja siis panen kohe selle kubu tööle. Siis panen natuke mussi kõvemaks, siis vaatan, et kartul hakkab kõrbem, panen kubu kõvemini. Vaan meil mussi peale ja lõpuks nagu mussi ei kuula, aga nii nagu vanasti, et sa istusid maha, see, ma ei tea, Sa olid oodanud seda plaati tellinud kuskilt või siis lihtsalt nagu oodanud, et nagu release date tuleks ja saaks kätte. Siis tulid maha, sa võtsid see kile, sest välja see oli püha hetke, nagu sa põtsid selle plaadi peale. Siis nagu põhimõtteliselt, kui õues oleks, kui varlane kraaksund samal ajal vaatis, et mingist nagu jahi pissiga. Kettas selle. Jälle seesti kettas. See oli nagu püha hetke. Püha hetke, jah. Ja sa kuulasid albumi läbi ja siis samal ajal nagu lappasid. Esimest korda kuulasid läbi, siis teisel korral juba lappasid. Vaatasid, et mis stuudios on tehtud, kes on produtsent, kes on laulud kirjutanud, kes on mänginud plaadi peal. Siis niimoodi paar korda kuulasid veel ja siis... Siis mõtlesid, ei tea, kas on ka hea, peaks mingi teise praadiga võrdlema, kas on sound on ka, kuidas need soundi vahed. Kuidas miks on. See ja see nagu mingi täiesti,
võluväel on nagu ära kadunud. Mm-hmm. Et niisugused argised tegevused tulevad vahele ja selline kiirtarbimine on nagu selle üle võtnud. Tegelikult on nagu lahe vahepeal võtta aeg maha, et see on lihtsalt istudki, et ma ei pane täna ei midagi, mitte mingit muud nagu, ma ei tea, mingit muud müra ei tekita, vaid ma ei tea, võtan, loen lihtsalt vaikuses raamatut või kuulangi mingit, ma ei tea, kui albumit ei jõua vaatest, et lihtsalt ei ole püsimust nii palju, et siis kuula üks lugu niimoodi, et sa oled nagu täiesti mõttega, et sa kuulad ka sõnu näiteks, mida ka tegelikult nagu tihti lugu inimesed ei tee, et pidi olemagi kahte tüüpi inimesi, kes nagu kuulavad tekste ja siis on teised, kes nagu ei kuula, vaid nii-öelda saavad sest muusikast midagi muud oppis. Et see on see mingi meloodia, see mingisugune, ma ei tea, catch, mis seal on, enne. Et tarbitakse sama asja, et inimesed on, ma ei tea, ongi, et teil on siin pidu aastavahetus tulemas jälle. Kohe on tulemas aastavahetus. See ongi see, et üks illilt mingi mõtleb, on nii lahedad sõnad, rääs, kift. Ja siis teine mõtleb mingi vaatad näpud tõusevad. Alged tegelikult, no jah, jumale, et sõrum ka, aga tegelikult ei koti kedagi. Eks need sõru hakatakse märkama siis, kui on nagu elus teised hetked vaata. Kus juures meil oli tegelikult siin üks situatsioon, et meil on tegelikult traditsiooniks selline asi. Ala, neid on pidu, on ju kõik huugavad rõvedalt, on ju. Ja siis on mingi hetk, tuleb see veits rahulikumate laulude selline grupis laulmine. Kurbade laulud natuke. Eks me paneme sellist kurvad lood peale ja mingi oleme kõik niimoodi bundis ja paneme niimoodi ja laulame mingi üks kõik, mis tuleb. Lootusetus on ka käinud sinne. Oh. No kui selles mõttes, et kõik on ringis, siin on mingi järjest. Siis me huugame. Mingi omis mingi, I am sailing. seal on ikka vaata, see mõned mased laulud ja süksed vaata. Nii, ja siis on meil oli selline situatsioon ükskord, et me läks mingisugune asi, ma ei mäleta, mis laul see oli. Ja seda on nagu sa enne rääkisid, et mõned kuulavad kas sõnade pärast ja mingi meloodia pärast, mis iganes on. Aga ma tahaks loota, et enamus ikkagi, mitte mõned. aga me nagu laulsime lihtsalt, see nagu pundi vaib oli, me lihtsalt laulsime südamest, me nagu ei mõelda otsalt selle sõnume peale. Me mõtlesime, et head ajad olid kunagi ammu, mis iganes. Ja sõdrum, meil üks sõber kassis niimoodi ära, mingi paar laulu tuli. Tüüp kassis niimoodi ära, sest tal meenus mingisugused asjad, mis olid. Sõdrum, ta läksid samast kuskile Pärnu maanteele ja jalutas olereksi, vaata, läks, nagu tal kassis nagu nii ära, lihtsalt läks jalgsi ja jalutas olereksi, läks ostis endale mingi paks suitsu või ja vett ja siis tuli tagasi siia. Ja siis mõtlesime, et kurat, kus ta on, vaata, tüüp tuleb mingi pooleteise tunni pärast tagasi, kedagi enam siin ei ole pidu hakkas läbi saama. Kus käisid? Sõbral mul kassis ära, no. Käisin olereksis. Kus kohas sa käisid? Siit nagu Pärnu maante, nagu, noh, selles mõttes siit on ikka jalutada, vaata, olereksi sinna. Ei, siis ta lihtsalt kassis nii rõvedalt ära. Ma olin juba, wow, sorry, me siis järgmine tarvestame. teine kord oli ka veel, kus ta tuli, ta oli siin, et me panime need kurvad laulud peale. Siis me ütlesime, et kuule, palun ära, ole reks jaluta nüüd. Sõbrad. Me oleme siin, kaua me oleme rääkinud? Me oleme kohe kolm tundi rääkinud. Jah, märkamatult, sõbrad. Kaks tundi või? Siin tahaks küsida ja tegeleda ja rääkida veel igasugused asju. Mis me hakkame lõpetama või? No, ole peab 10 tundi ja 10 koju. Ja, see on juba veel. Oi, nüüd on 20 tundi. Nüüd on ind korda 2 koju. Kuna Andrei, räägi mulle lihtsalt kähku seda, et kas sul on sinu enda merchilene? On baby bodyt ka enne. Tanel, kas sa tahad minu märtsi baby body? Ma tahaks suhtsalt, et mu laps kannaks Andreese Vakini. Juba lahe! Aset on chill. Juba kohe. Kui sa tahad, me paame sulle kohe praegu teele selle. On päriselt või? On olemas, jah. Me võime sulle saata. Kurrat ei taha. Ongi olemas. Ei, ma lihtsalt mõtlen, et meil oli ka Sanjäär, et ka need bodyt olemas. See oli kõige kuumem kaup. T-särk, Sanjäär, meil olid ka baby bodyt. Ja see oli kõige kuumem kaup. See oli vist niimoodi, et me müüsime vist põhimõtteliselt mingi ühe nädalaga ära kõik need bodyt, mis me tegime. Ja T-särgid, ma arvan, on siia maani alles. Panel. Baby hakkab seal niimoodi ringi huugama. See on isegi, ja siin on meil on. Nii. Saab valida ka või?
meil on kolm kuni kuus kuul. Teate, kuidas lastel tegelikult mõõdud on? Teil on see kuudega aine, tegelikult on ju pikkusega aine. On see mingi 92 senti ja siis on mingi 98. Ja. Harime, ma küsin kohe ära, et kas te need podisid on ka 1,85 meetrit. Ma tahaks ise olla sellega. Tare, me võime sulle custom made teha reaalselt. Me parem kodus podi selga käima. Lihtsalt nagu bad baby, mitte bad Santa, aga bad baby. Lihtsalt käid ringi mööda linna ja lihtsalt tahaks. Ma tahaks täna midagi teha. Sa võid seda sama nägu teha, kuidas sa ütlesid, et see vanem tütar teeb sulle alt kulmu vaatamine. Kui sa käis selle podiga ringi. Siis ta vaatab sinna, et millega sa tegeled. Ta vaatab laste lauluvõistust niimoodi. Kolme aastane laulab, ta vaatab. Kopees. Miks? Peeta seal. Ta on vist kopees, ta nelistab. Kui väga lõbus. Sõbrad, hakkame lõpetama. Mis seal ikka? Oli tore vestlus. Sõbrad, ma loodan, et te saite vähemalt natukenegi Taneli kohta midagi teada. Siin oli nii mõndagi tegelikult, päris ägedat lugu. Ma arvan küll. Vaadake, jah, et ärge siis võõraks jääge ja antke siis teada, kui taate edas või neid järgmise aastaid ka. Praegu me jõudsime siis kaks aastat liikuda alles. Ma elu teel, et see on nagu mu üks sõber ütles, et jah. Mõni mees kirjutab ühe viinapudeli joomisest raamatu. Sina saaks iga päeva kohta raamatu kirjutada. Me ei tahanud minna siin ka selliseks, et me tahtsime, et see oleks ikkagi sõike vaba ja mõnus õhkond. Me ei hakanud, kes tahab uurida. Ja, ma pean komplimendi ka tegema. Mul on täna mitu uut asja. Ma pole siukses formaadis nagu Intekal varem käinud. Mina olen esimene külaline teil. Wow, no nägite sa. Ja ma istun esimest korda gameri tooli peal ka. Ma ei ole kunagi istud. Jumal hea on tegelikult. Aitäh, Euroniks. Kullega, nüüd tegelikult Andrei on. Meil on väga, nagu ütleme, et tänal sa oled väga siukse kõva verstaposti panud. Et keda me järgmises kutsume? Oku meile välja. Me peame presidenti poole pöörduma. kelle siis? Robin on siuke venda, taab ka presidenti siia. President oleks aus, jah. Ta ei saa valetada, jah. Et me peame hakkama nuputama kõvastena. Te peate nuputama, jah. Ega, ei taha üldse, kui taga eks siin on, jah, tükk tühja maad. Ma ei tea, et kui te päriselt siit midagi saate, et see on väga tore. Et ega ma ütlen veel kord, ma jään enda juurde, et ega mu elus väga palju midagi põnevat juhtunud ei ole. Kui siis võib-olla õige pisut. Wow. kui temale ei ole mitte midagi juhtunud või no väga palju põnevat, siis me oleme siis kas me üldse eksisteerime me? Jah, reaalselt, kas me eksisteerime? Pigem mitte, näe. Wow, metatasandile läksime ära. Kes mind juhib? Kes iganes mind juhib, siis tulge vahetage mu akku ära. Sõbrad, oli tore. Tanel, kus inimesed teavad, et su Instagrami engagement rate pärast seda podcast on väga suur, kus nad siin leida saavad? Ma loen siis ette, teaser iTunes, Spotify, siis YouTube'is on hästi palju vanu videoid, minge vaadake neid. See oli vanasti ka rõvedaid videoid, aga minge vaadake neid. Ja siis üldiselt ka, et mina soovitaks küll, et lugege hästi vähe raamatuid ja ärge õues käige ja istuge ikkagi nutiseadmetes. Et see annab minusugustele ainult rohkem võimalusi elus. Kus üles see on päris hea vaata. Ja olge sellised, jah. Me teeme teie eest kõik ära vaata. Ei ole hullu, jah. Igatahes, aitäh sulle, Tanel, et sa tulid. Aitäh sulle, Andrei. Tegelikult ma nõmen niimoodi lõpeta, et ma tahaks vastu pidida, et käige rohkem looduses ja lugege raamatuid. Ja mis kõige olulisem, et veetke sõpradega aega koos ja oma pereliikmetega. Et ma tean, et mingis vanuses on nagu juba keeruline seda nagu lubadust pidada enne, et mina teie vanuses, ma sattusin ikkagi väga arva oma koju ema juurde, et aga eks ma teen nüüd aega tagasi, nüüd on nagu põhjust.
Me, sõbrad, nii ilusad sõnadega Taneli poolt, ma arvan, me võime siin otsad kokku tõmmata. Aitäh, kes kuulasid, kes jälgisid. Aitäh, kes filmisid. Aitäh, kes filmisid. Super. Aitäh, stuudiopubliik. Aitäh sponsoritele. Täna kõik sponsoreid. Tanel on engagement ready kõik. Tanel täna meie eest vaata. Ja mul on õudselt hea meel, et me lõpetame selle podcasti enne, kui see juba tühjaks on pudel uuesti täis saab. Kuulake Taneli bussi ja olge tublid. Ja kuulake meid ka Spotify's. Nägemist. Ciao. Ciao, bakka.